tagi e Taniwhano, Faipule Malietoa, ua tia i Samoa, ia tui pala i Niu Sila e. Ia mua, mua, mua pe ia whanuma le au te mai susue a mua. E i tangi e Taniwhano, Faipule Malietoa, ua tia i Samoa, ia tui pala i Niu Sila e. Toe mua, mua, mua pe ia whanuma le au te mai susue a mua. E. E o fosi au loto i le fono a malo soso. Fai mai ua faafinau ai e sina fale tonu. E fanoanoa, e fanoa le loto. Fai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe a Nelsoni e ua e afu ma le toto. Fai oe ma silofaga ia Tumua ma Puleono. E fanoanoa, fanoa le loto. Fai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. E o fosi o loto i le fono a malo soso. Fai mai ua faafinau ai ai sina fale tonu. E fanoanoa, fanoa le loto. Fai mai ua tena tonu mai pe ai le fono. Oi, tonu mai pe a Nelsoni. I tangi e, tangi fanoa, faipule ma Malietoa, ua tia i Samoa, ia tui pala i Niu Sila e. Ia mua, mua, mua pe ia falu ma le au tamai susu e a mua. E, i tangi e, tangi fanoa, faipule ma Malietoa, ua tia i Samoa, ia tui pala i Niu Sila e. Toe mua, mua, mua pe ia falu ma le au tamai susu e a mua. E. matou alaala i lalo. O le a tatou tapuai atu i le Atua. Fetai ua sili loa alofa mai, ua fai au ma taumafai, mafai na faamanu. Manatu e auau i ai le Tusi Faitau Aso o lenei vaiaso i le Tusi a le EFKS, Faaaliga o le Mamalu, Faaaliga o le Mamalu. O le faamaoni o le Atua e faavae i Lona mamalu ma Lona Silisili Ese. O le faamaoni o le Atua e faavae i Lona mamalu ma Lona Silisili Ese. O le faamaoni foi o le Atua, lea ua ia te i tatou Lona Agaga Paia e fesoasoani ma faatonufolau i a tatou faiga filifiliga ma a tatou faiga faaiuga. Tatou tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Tama Paia, o Oe lava o le Atua o lenei Palemene, o le Atua foi o lenei atunuu o lo o faavae ia te Oe. O lou faamaoni ma lou alofa mutimutivale, O le faaaliga lava lea o lou mamalu ma lou silisili ese e pei foi ona matou i ai i lenei taeao le Alii e. I lau pule faasoifua i le mamalu o Taitai o lou atunuu, ua matou toe ulufale i le Maota Fono lenei aua le faaauauina o matou galuega. Ua faamalo alofa, ua faafetai agalelei. E tele lava tiute ma faiva sa galulue ai Taitai o lou atunuu, o lea lava ua e taitai manuia mai lo latou soifua, o lea ua matou feiloai i le Maota Fono nei i le manuia e faasilisili ai lava le viiga o lau afio Tama e. Faamalo alofa, faafetai agalelei, e le gata o Taitai o lou atunuu, ae faapea foi si o matou atunuu atoa i lana tapuaiga mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. E le uma foi le agaga faafetai le Alii e, o lenei foi ituaso ua matou feiloai ai foi ma se tasi o sui usufono filifilia ua e totofi e tauala mai foi i le itumalo o Gagaifomauga 2, saga viia ma saga faafetaia oe, aua o au filifiliga ma au tofiga, lea lava ua taunuu ma taulau i ai lenei taeao ua matou feiloai fiafia ma le sui usufono filifilia aemaise foi o lona itumalo. Saga viia ma faafetaia pea oe Tama i mea uma. Faafetai i lou fesoasoani mai i lo matou le atoatoa, a o lou fesoasoani mai ua maua e matou le toamalie ma le filemu moni mai ia te Oe. Matou tatalo le Alii e, e i ai sese ma faaletonu o lau Palemene, e leai foi so matou atoatoa i lau silafaga paia le Alii e. Ua matou o atu ma le loto faamaualalo i ou luma, silasila maia ma e faamagalo le ifoga a lau Palemene i lenei aso amatalia o tiute ma galuega. Fesoasoani mai foi Tama e faaauupegaina Taitai o lou atunuu, aua lava lo matou valaauina, ina ia matou faia mea uma, faiga filifiliga ma faataunuuina o mataupu aua le manuia lautele o si o matou atunuu, ia maua e i matou le toamalie ma le filemu moni mai lau afio. Faaauupegaina pea ou taitai, ina ia faapena ona taitaiina ai si o matou atunuu i lou filemu le Alii e. Tasi lenei fono taua o le iloiloina o le tamaoaiga i le tino o lou atunuu. Le Tama alofa e, fesoasoani mai, faaauupegaina i matou ina ia maua pea ni manatu lelei aua lava le agai i luma ma ia faapena ona maua ai pea le manuia ma le filemu o lou atunuu aua taeao aemaise foi o toega o lenei tausaga faaletupe le Alii e. Matou tatalo le Alii e, ia i ai lau faauuga mana i se tasi o au auauna ua matou feiloai ma matou mafuta i lenei aso, ia o le a tuuina atu foi ia te ia mea uma aua ona tofiga. Ia maua lana tofa, maua foi sona finagalo aua lava le Fonousu a lou atunuu. Faamanuia si o matou itumalo ua matou mafuta nei, ia faamanuia foi aiga, o uo ma e masani. Ia o le uiga lava lea o tulaga faapenei matou te o atu faatasi i ou luma e matou te sii faatasi atu le matou taulaga ia te oe, ina ia manuia le ua e filifilia lo matou Tama e. Faamanuia le tapuaiga a lou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Faamanuia foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, maua lo latou malosi e fesoasoani ai aua lava le faatautaiga o Matagaluega ma Faalapotopotoga aua se manuia o lou atunuu le Alii e. Faamanuia le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso aua foi feau ma tiute. Matou manatua le Taitai o le atunuu o i ai na atunuu le Alii e. O le matou tatalo le Alii e, ia i ai lou agalelei, ia i ai foi lau puipuiga malu le Alii e, i luga o le ea, i luga o le sami, o le laueleele, faataunuu manuia fonotaga aua se manuia o lou atunuu. O le a lava se ituaso toe taliu mai, maua le matou feiloaiga fiafia le Alii e. Ia o le matou tatalo lea le Alii e, e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Tusi Faamaonia o le Filifilia. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tu'uina atu nei le Tusi Faamaonia o le Filifilia o le sui usufono ua taua le suafa i inei e avea ma Sui Usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa e amata mai le aso lenei, Foisala Lilo Tuu Ioane. TU'UINA ATU i lo'u nei lima i Vailele i lenei aso 4 o Iuni 2022. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo. Faatautoina o le Sui Usufono mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.2. A o le i afio mai le Sui Usufono i luma o le Laulau mo le faatinoina o lau Tautoga, ou te valaau atu ina ia e tulai a o ou faitauina le Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene. Tulafono Laitiiti o Amio Taualoa Faa-Palemene. Faamatalaga Faamoemoega O le matafaioi patino a sui usufono uma o le Palemene, o le tausisia lea o tulaga aupito sili ona maualuga o uiga taualoa, e puipuia faatumauina ai le mamalu o le Palemene ma faia ai taumafaiga uma e faatumauina ai aiaiga autu o le Faavae. O aiaiga autu ua taua, ua faamoemoe e tuuina ai ni taiala ma ni tulaga i sui usufono taitasi o le Palemene e tatau ona faatino ai o latou tiute ma matafaioi i se tulaga toatasi po o i le aotelega. O aiaiga autu: 1. Faamaoni i le atunuu ma ona tagata. O sui usufono uma e tatau ona tausisia mataupu o le Tautoga o le Loto Faamaoni i taimi uma ma tausia le mamalu ma le aloaia o le Malo Tutoatasi o Samoa, ana Faalapotopotoga ma ona tagata. 2. Faaaloalo i Tulafono. E tatau i sui usufono uma ona tausisia Tulafono o Samoa ma puipuia aiaiga autu o lo o i totonu o le Faavae. 3. Faaaloalo i tagata uma. E tatau i sui usufono uma ona faaaloalo i isi sui usufono, tagata lautele ma Ofisa mautofi o le Malo faapea foi ma le galue i tulaga mamalu, faamaoni, le lē faaituau aemaise le amiotonu i taimi uma. 4. Faatinoga lelei o Pule. E tatau i sui usufono uma ona: (a). Faatulaga a latou mataupu totino. (b). Faaaoga so o se faamatalaga ma faamatalaga uma na maua mai i o latou tofi faale-Malo, ma (c). Faatinoina o so o se malosi po o pule na maua mai i o latou tofi faale-Malo, mo na o le lelei o tagata lautele, ma pe afai e tulai mai o so o se tulaga talafeagai ma se tulaga moni e feteenai ai aia, pe i tulaga tau tupe a le sui usufono lava ia, tupe faale-Tulafono po o se aia a le sui usufono e tatau ona manaomia e faasilasilaina atu ma le faia o so o se laasaga e aveese ai sea feteenaiga po o le lē auai atu i lena feutagaiga tau pisinisi. Manaoga faapitoa mo Minisita ma isi tagata o lo o umia tofi faale-Malo: O sui usufono uma o lo o umia tofi faa-Palemene o so o se ituaiga, ua manaomia e usitaia aloaia aiaiga autu e pei ona faamatalaina i luga, ma e le tatau i lalo o so o se tulaga ona faia o so o se faaiuga po o le tuuina atu o se malosi o so o se ituaiga po o le a lava, e tusa ai ma se mataupu o le a maua ai e le sui usufono so o se faaopoopoga i ana meatotino po o se faamanuiaga. Faasalaga: O le solia o lenei Tulafono Laitiiti, o le a ono tagofia e le Komiti o Tulaga Aloaia ma amio taualoa po o e pei ona o le a fuafuaina le Palemene. Mo le faatinoina o le Tautoga ou te valaau atu i le sui usufono ina ia e afio mai i le Laulau mo le faatinoina o lau Tautoga. Afio mai. Ia faitau lau Tautoga ma ta'u lou Suafa. Tautoga o le Loto Faamaoni. O A'u o. O A'u o Foisala Lilo Tuu Ioane, ou te tauto atu i le Atua e ou le malosi uma lava, o le a ou faamaoni ma tauaveina tonu le lotonuu faamaoni i le Malo Tutoatasi o Samoa, ma o le a ou faataunuuina ma le tatau ai uma faamaoni ou tiute e avea ai a'u ma sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia fesoasoani mai le Atua ia te a'u. Faafetai. Ia saini lou ao. Ia, tuuina atu le Tusi Paia lena e te faitau ai mai le Kenese seia oo i le Faaaliga i lenei Nofoaiga. I le tulaga aloaia, ou te faatalofa atu ai i le paia o le Palemene i lenei taeao fou. I le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, le afifio o a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, e faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Ia faapea foi lea Itu o le Maota i le afio o lau Afioga i le Sui Taitai faapea le mamalu o sui usufono uma o le tatou Palemene. Faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ona momoli mai lo outou soifua i lenei taeao mo le faaauauina o le tatou galuega. E faapitoa se faatalofa i le Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.2 e pei ona faatinoina nei lana tautoga i lenei taeao. O lea ua atoa Nofoa o le Fonousu a le atunuu ina ua iu manuia le faamoemoe o le itumalo. Faamalo le onosai ma le faatoatoa. O le tatalo a lau Palemene, tau ina ia alofa le Atua ma faaauupegaina mai le lagi le tofa aua le tauaveina o le Nofoa o le itumalo, ae faapea foi lo tatou valaauina. Ia faamanuia le Atua i le tulai mai o lau Afioga i le sui usufono mamalu. E faatalofa atu foi i le paia o Aiga ma le itumalo ua mafai ona auai mai e molimauina le faatautoga o la outou sui usufono filifilia, matou te faatalofa atu i le tulaga aloaia. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei taeao. Samoa i ou tulaga faalupelupeina, i lau faafofoga tapuai mai, e talitonu lava le taofi o lo o tumau pea le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao, ia manuia tele le usugafono a le tatou Maota i lenei aso, ia manuia foi le tapuai mai a si o tatou atunuu. I. Faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Mo le silafia e le mamalu o le Palemene, o le aso Lua, 24 Me 2022, na ou faailoa atu ai le faitioga tusitusia a se tasi o sui usufono mamalu e faatatau i le lagaina o se mataupu tau tulaga aloaia e tusa ai ma Tulafono Tumau 178(1). O lenei mataupu e tauala mai i le sui usufono mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.1, Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau, e faasaga i le sui usufono mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.3, o le Afioga foi lea i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. O le aso Lua, 31 o Me 2022, na ou taulimaina ai le tali tusitusia a le sui usufono mamalu o lo o faasaga i ai le faitioga mo le iloiloga a le Fofoga Fetalai mo sana faaiuga i lenei lava mataupu. I le usitaia o aiaiga o Tulafono Tumau 178(2), na iloilo e le Fofoga Fetalai le tulaga o lenei mataupu mo sana faaiuga, pe ua fesiligia ai tulaga aloaia o le Palemene. O lea ou te lipoti atu ai lenei mataupu i le Fono Aoao e faapea; I le maea iloiloina o lenei mataupu, ua taunuu atu ai se faaiuga e faapea: E le o se mataupu e taunuu atu i se taunuuga e faapea ua solia ai tulaga aloaia o le Palemene. O se mataupu foi e le oo atu ona aafiaga i se laasaga e ono tagofia ai e le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa e tusa o aiaiga o Tulafono Tumau. Peitai, o le a tuuina atu i le sui usufono mamalu se lapataiga ma se fautuaga tusitusia a le Fofoga Fetalai e faamanino ma faatonufolau ai lenei mataupu mo le agai atu i le lumanai. Ma ua faamuta ai foi i inei lea mataupu. TUUINA ATU o Lipoti a Komiti Faa-Palemene. 1. P.P.2022/2023 Nu.24, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2022/2023 Nu.9, Tala Faatatau o Tupe Faaopoopo Nu.2 2021/2022; ma le 2. P.P.2022/2023 Nu.25, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2022/2023 Nu.8, Tala Faatatau Autu o Tupe 2022/2023. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.2) 2021/2022, felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023, felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. E tusa ai ma Tulafono Tumau 133, o le a faaauau felafolafoaiga i Tulafono Tau Faaofi e 2 e pei ona ou valaauina, ma e tatau ona agai sao lava saunoaga a sui usufono i tulaga tau tupe ma le tamaoaiga o Samoa faapea faiga faavae tau tupe a le Malo. Ou te faamanatu atu foi i sui usufono mamalu, e le tautalagia i le taimi nei Mea Taitasi o Tulafono Tau Faaofi. E faatoa saunoa i Mea Taitasi o Tulafono Tau Faaofi i taimi o iloiloga auiliili pe a maea felafolafoaiga i luga o le faitauga faalua. Ia, o lo o i ai se faamanatu a le Nofoa a o tatou sauni atu mo tatou felafolafoaiga mo le tatou Tala o le Tupe. Ua i ai se manatu o le Nofoa e ao pea ona faamanatu atu pea le tatou Tulafono Tumau e 82 e uiga i a tatou faauilavea. Ia, ou te iloa o lena e tofu uma lava a outou afioga ma tatou Tulafono Tumau. Silasila i le tatou Tulafono Tumau 82, o lo o manino lava le (1), (2), (3). O lo o manino lava le auala e faaui mai ai tatou faauilavea, ia faaui mai pea i le Nofoa. A talia e le Nofoa, ia ona faatoa tuu atu lea o se avanoa. A o mea o lo o faamamafa mai i le (1), na o se mea e fia faasao, point of order, po o se mea e fia faamalamalama, point of clarification, po o le sailia o se faamalamalamaga, seek clarification. O lona uiga, ia, e malamalama gofie lava le uiga o tatou Tulafono Tumau. Ua manatu foi le Nofoa, ia o le a tatou tausisia pea ia tulaga ona o le manumanu lava i taimi o sui usufono mamalu o lo o fia faafogafoga mai foi o latou itumalo, ae faauilavea, ia ona avea lea ma mea o le a motusia ai se saunoaga ua uma ona tapena. Aemaise foi o lea e silafia lelei e le Maota, o lou faauilavea i se tasi o sui usufono, o le faaumaina foi lena o lona taimi. leaga o faauilavea e i totonu uma lava o le taimi faatapulaaina o lauga. O le mea lea o se fautuaga lea a le Nofoa e avatu ma le agaga faaaloalo, ia tatou galulue faatasi, e faigofie foi le tatou galuega mo le agai atu i le tatou Tala o le Tupe. E moomia foi le fia faafogafoga mai o tatou itumalo i siufofoga o latou sui usufono mamalu ua leva foi ona tapena a latou lauga mo lenei faamoemoe. Ia o se fautuaga lea ma le agaga faaaloalo. E talitonu lava ua lava lo outou silafia ma ua taoto tonu foi lea tulaga o tatou Tulafono Tumau e manuia ma filemu ai le tatou Maota. Ia, o le avanoa lenei mo se sui usufono muamua e fia saunoa. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma ou uluai faatulou i le Maota, o lea ua sasao le paia maualuga i le Palemene, sui usufono uma o le Maota nei. E fia faatalofa atu foi i le tapuaiga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, le Afioga i le Sui Tofia ma lou faletua. Ia, afifio foi Afioga i alii ma tamai Minisita, Afioga i Minisita Lagolago. Ia faapea foi lena Itu, e faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa ua mafai ona faatasi mai i lenei taeao. Ia, e ui foi ina toesea le Afioga i le Tamaitai Palemia le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Mulinuu II, ae o lo o momoli mai ona moomooga alofa aua foi le amatalia o le tatou Fonousu i lenei taeao, ma o lo o sologa lelei tulaga uma o lana malaga e pei ona i ai. Ia, o lo o sologa lelei foi le tatou faamuli, ae tatou talosia ia lana faigamalaga ina ia toe foi mai ma le manuia. E le galo foi ona fia faatalofa atu i le paia maualuga o le Faamasinoga, i le afio o le Afioga i le Faamasino Sili aemaise foi le vasega o Faamasinoga Maualuga, tainane foi le afio o le Afioga i le Peresetene ma le vasega o Faamasino. Le tapuaiga mau i susuga i faafeagaiga taulagi a si o tatou atunuu o lo o faapena ona susu ma alaala i nuu ma afioaga, ia ua malo afua taeao ua maua i le alofa ma le agalelei faasoa o le tatou Tama i le lagi. Nuunuu atu ia i sasaga faatini o tausala o outou paia ma outou faiga aua le tauasuina o le ipu o le olataga i afioaga ma Ekalesia eseese o lo o faapea ona outou aumau ai. Ou te fia faatulou atu foi i le tapuaiga Samoa i le paia i Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le mamalu i le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatuiolemotu, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Ia o ou paia na Samoa mai Saua seia paia Fafa i le Lualoto. Ia mapu ane ia i Niafane ma lafo le taula i Malolo, aua ua nofo fale Satuiamaa e pei o le fetalaiga ia Tuamasaga. E manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, o lea ua sauni ma alo atu foi le tatou Palemene aua foi felafolafoaiga e pei o mataupu na faatulaga mai e lau Afioga ma le Failautusi. Ia, o le a faapea ona i ai se manatu o le a lauliliuina le tofa ma sasaa foi le oa o finagalo faaalia. Ia, manatu o le a faatasi mai le Agaga Paia i lenei taeao, ia faamalamalama tulaga uma ma faasusulu mai Lona malamalama ma liligi mai le atamai, faaauupegaina foi tatou i le auupega silisili o le lototele. O le alofa ma le filemu o le a mafai ai ona tatou galulue faatasi aua foi le mataupu ua atofaina o le soalaupulega i le aso. Ia o le tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Tau lava ina faapai atu i lena itu aemaise foi le afifio mai o le paia i le itumalo o Gagaifomauga 2, ia e faatalofa atu foi i lo outou sui usufono mamalu lea ua faatasi mai, malo le tau. Ia o le tala lea lau Afioga, tau ia ina ou faapea atu, ia manuia le Fonousu a Samoa i lenei taeao. Soifua. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia mo le folasaga foi e tusa ai ma le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia malo lava faafetai saunoa, o lea foi ua faatino lau saunoaga ma molimoli mai foi alofaaga o le Tamaitai Palemia o le tatou Taitai o lo o i atunuu mamao. Ia malo faafetai o lea foi ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu. O le mea lea, malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Sui Taitai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, e na ona faanoi atu lava o sina matou minute se tasi, tau ina amata atu ai sa matou tala i lenei foi taeao fou, o lea ua maea ona e osi le taulaga, tatou ma lau afio le Atua i lenei taeao e pei ona e fofogaina foi, faamalo faafetai. Ua maea foi ona e afea paia ma le tapuaiga a le atunuu. Ona manatu lea o le a faataalolo e le toe oo i ai sa matou tala. Ia faapea foi paia maualuga ma le mapuepue o lenei Maota i lenei taeao aemaise le tatou itumalo ua tatou faatasi. Ae ua ou tulai atu, o sa matou upu aua le sui usufono fou ua tulai mai. Faamalo le tau, faamalo le tauivi. Ioe, e le faigata le auala e agai mai totonu o le Maota lenei, a o lea ua e tau le taua ua e manumalo. Ia, o mama na, ia faamanuia le Atua i lou tofi, faamanuia lou tulai mai, maua le upega lauga, maua le tofa ma le faautaga aua le itumalo ma Samoa. Ia, o le matou faamatalaga lea ma le faaaloalo i lenei taeao. Manuia le tatou usugafono. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Taitai. Ia, ou te talitonu lava o lea ua i lau Afioga mamalu foi o lena Itu aua foi le taitaiga o lena Itu o le tatou Maota i le tatou fonotaga. Ia, malo saunoa, faafetai foi le faalaeiau ma le faalototele foi i le sui usufono mamalu. Ia malo lava faafetai. O le uiga lava lea o le tatou galuega, ia tatou te galulue faatasi ina ia manuia si o tatou atunuu. Ia faafetai mo faamanuiaga i le tatou sui usufono. Ia o lea foi ua oo lau faatalofa i le mamalu o le itumalo o Gagaifomauga 2, ia malo faafetai. Ia, ae ou te talitonu o lenei taimi o le a faagasolo loa le tatou galuega. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le sui usufono. Ia, leaga o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 2 lea ua tulai mai. Se i tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. Ae le i faia se lauga faataupou a lenei itumalo, e muamua ona ou faatalofa ma faafeiloai atu i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, alii ma tamaitai Minisita o le Maota. E faatalofa atu foi i le afifio o a outou Afioga i Sui Minisita. E faatalofa atu foi i le Sui Taitai o le Itu Agai ma lena Itu. E faafeiloai atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Pisinisi Tumaoti a le tatou Malo o lo o vae ma lima i ai le Malo. O le faafeiloai lea ma le faatalofa, ae tainane foi si ou itumalo pele ua aofia potopoto i lenei vaega o le taeao. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama i lenei vaega o le taeao fou. Ou te muai ta le faleta ma suaki le utouto o le atuao o Malo, aua o lele ua atue le faatamasoaliiga a tautai o le vasa, ina ua agi le lai ma le fisaga, ona sou ai lea o le taumuliava. Ae a tuanai lea atuvasa ma lea atuvasa, ona taoto lea o le tai i le tai tafola ma tai lomaloma. Ka piiama i lou sa folau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taulaga molia i lenei taeao aua le Atua ma Lona finagalo. Fai mai o le Atua ona ape, o le Atua o taitai o Sune, o le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tulouna le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lau Masiofo, lau Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi. Afio lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, lau Afioga Le Mamea Ropati Mualia. Tulouna le afio o lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa. Le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, i alii ma tamaitai faapea Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene ma le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. E faatalofa atu foi i le Sui Taitai o le Itu Agai ma lena Itu o le Maota. E le faagaloina foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o lima ma vae o le tatou Malo. E le faagaloina foi le tapuaiga a Samoa i Tama ma o latou Aiga, le usuga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatalofa atu foi i le tala paia o le Talalelei, le afifio o Taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga i totonu o le atunuu o lo o nonomanu aua Samoa mo a taeao. E le faagaloina foi le Faigamalo a Tutuila ma Manua, le afio o lau Afioga i le Alii Kovana ma le Sui Kovana, Fofoga Fetalai o le Maota ma le Faigamalo. O paia lava lea o Fatulegaee ma le Malo Tumau, o Laloifi ma Falesau, o Gagamoe ma Utumoe. O paia na o le Faleagafulu, tainane le paia o Tootoo o le Manuatele. O paia na o Samoa e amata mai Poumasame seia paia Fili ma Puletuu. Tulouna ia si ou itumalo pele o Gagaifomauga 2, aua o ou paia aginunuitetele ma ou mamalu agilaufofola i feoga ma tanugamutia, o paia e amata mai Paia, Samauga ma le Fanoalii. Le afifio o Sao e Fa, afifio le nofo Usoalii le Aiga Sa Peseta, alaalatai le Falefa o Samauga. Le paia o le afioaga o Matavai, Faletagaloa ma Fatuvalu, susu ai le Tagaloa faapea lo oulua toalua Sa Oloapu, alaalatai foi le toafia o tulafale. E le faagaloina foi nai ou tama faaleagaga ma o outou faletua i totonu o le itumalo. Faafetai tatalo, faamalo mo galuega lelei o lo o filemu ai pea si o tatou itumalo, ae aumaia le faamanuiaga mo le atalii aua lenei Paeaiga. Ia maua lou malosi aua saofaiga eseese i totonu o le tatou itumalo. I le sa faatausilimea se magauga a le Tagaloa Aopo, ma sa i ai le matega, pe tua ma ni a le faamoemoe. Ae a la le aso? Lea ua tepa i ula, ua tago i ula, ua fukifuki a manuula le taeao. Tatou faatele laia so tatou sao ia Manuvao, ma sili lapalapa o Malo i le Atua o le foafoaga. Aua o lea ua tatou feiloai i matala o saga mai, ae le o le afu o le tai. O lea ua tatou feiloai i magafetausoifua e pei o le upu ia Leutogi Tupaitea, tamaitai o le Alataua, o le teine o le itulagi lea. Aua o le a se tofa sa sailiili mamao ma se faautaga oooo, ana le au le Atua e le tau lau o le faamoemoe, lea ua tatou penei ai. Viia laia o le Atua e faavavau Lona alofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Afioga i Minisita o le Kapeneta, le Palemene o Samoa faapea lena Itu o le Maota. Le faafofogaaga tapuai a Samoa mai atunuu i fafo, se malo le toa, faafetai faatoatoa, malo le tau, malo foi le folau. O lea ua amata ona see le vaa i ona lago tonu, a o le tatalo a lenei itumalo, faifaimalie le faiva. O outou mama na, ia faatasi le Atua ma outou. A o le aso, malo afua ailao ua maua. Le tapuaiga le leoa a Samoa na lua, ia tui mai laia le mulipapaga ma po le fala ma ula le mulila, oloolo laia ma matamatanonofo le Maota o Tuiaana. Ae nuu lelei ua matagofie lo tatou faamoemoe, o le a tatou faifaimea faatasi i lenei Paeaiga. Ae le mafai ona ou laaloa i fao ae faagalo si ou uso a sui usufono ia Vaele Iona Sekuini. O le sa tu i le too, ae ua auina e le Atua. Malo mo le tauasaina o le ta Nofoa mo lenei Paeaiga. Tele mea lelei sa e tauasaina, ae ona ua fai le pule a le Mataisau ma Foafoaga. Ia malo le tau, alu ia e muamua i lo tatou nuu ua uma ona tofi. O le a faalelepa i aau mamao ma ee i tialologo le seuga a le tuavao, aua ua nofoia tiu tiaseu ma falemua ma falevaai, ona pau ai lea o tuaau ma fuamalu. Afai foi e paopapa pe le tautamalii la outou faafofoga i se upu, o le upu e fai i le Tuisamau, a vale malie ma Vaitoelau, aami le too o le savili e teuteu ai lo ta va. Malo i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lau Vaega Faaupufai, malo le galulue. Ua tele foi lo outou sao i le atunuu ma ona upufai ma lona tamaoaiga. Ia sagai ane laia ai o le tai aua galuega fai o lenei tausaga. Ae ou te le i tuua le mea nei, faafetai tele i si ou itumalo ma si ou nuu o Lefaga ma Alie, le 21 o e sa palotaina ma aumai lo latou faatuatuaga ia te au, o se auauna e faatauvaa. Faafetai, faafetai tele i le nofo a faafeagaiga ma o latou faletua, o Patele ma Tiakono, O epikopo ma ualoka taitasi, o tagata uma sa latou lagolagoina au. Ou te le faia ni folafolaga ae tuli i luma so tatou ai. O le a tuu atoa i ai lou malosi, ou te tautua ai i lo ta itumalo. E moomia lava la outou tuualalo, faamalo foi i nai ou uso sa matou tauva. O le faagatama i le tai, e le mua uma ni vaa. Ia tapuai maia laia se i taumafai atu so ta sao aua le Maota Fono o Samoa. Ia, o le a seseu i fanua lou sa, ae faamalulu atu, e ta foi le pula ma le vaiafei. Afai foi ua siiloa se tala, ia lafo i nuu ese. Pe a tuuama le fua ma tatala le filialii, ia aumai le mavaega a tupu tatou te mavae ai. O manu tatou te tapuai ai, o manu matou te folau ai, o manu foi tatou te toe feiloai ai Samoa. A o le mavaega e tasi i le Tusi Paia, e fai lou nuu ma ou nuu, e fai foi lou Atua ma ou Atua. O le mea e te maliu ai Fiame ma lau Faigamalo, e oti ai foi lenei itumalo o Gagaifomauga 2. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Tala o le Tupe e pei ona folasia i lumamea. E faamalulu atu ua tautuaupega le sa o lenei itumalo, ae matou te manatu e le tagisa le itumalo lenei. Ma o lena ua uma ona taoto atu i lumamea lau Afioga i le Fofoga Fetalai le talosaga sa auina atu e le Afioga ia Vaele e pei ona i ai matou auala ma paipa, ia ma isi mea. E pei lava ona fai atu se tala, e le tagisa lenei itumalo. A o le Tala o le Tupe ua uma ona taatia nei i lumamea, e matua lagolagoina e le itumalo lenei o Gagaifomauga 2. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Malo faafetai saunoa, malo foi le malele, faafetai foi mo le tofa faaalia. O lea ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi le faafofogaaga a Samoa. Ae a si ou itumalo o lea e tapuai mai, ua malo saunoa, faafetai foi lauga. Ia o le uiga lea o le tatou tofiga, o le tatou valaauina lea o le faaleo aua le mamalu o tatou itumalo. Malo faafetai, o lea foi ua leai lava se tulimanu e le i oo i ai saunoaga aemaise foi o lau lauga faataupou, ia o lea ua faafofoga Samoa, e le gata o Samoa i Sisifo nei, ae faapea foi i o tatou uso i Sasae. O le mea lea, malo faafetai. Faafetai mo le lauga faafetai foi tapena. Ia ou te talitonu ua leva lava ona e tapena i nei mea, o lea ua e oo mai, o lea lava ua e lauga mua i le tatou fonotaga lenei, o se tasi o fono taua, malo faafetai. Faafetai foi o lea e le o faagaloina lava si ou uso e pei ona ua valaau i ai le Atua, ia malo faafetai. O lea foi ua taatia i paga le talosaga a le itumalo, o le faaauauina o le talosaga sa faatino e lou uso ua tuua i tatou nei, ia malo faafetai. Faafetai mo galuega faaauau, ia faapena ona fesoasoani le Atua ma faamanuia le Atua i lau Afioga i le sui usufono mamalu, aemaise foi o le tapuaiga a lo tatou itumalo. Faafetai mo le tapuaiga. Ia, o lea ua avanoa le tatou… Ia, ua matau atu o lea ua fou mai le sa o se tasi o sui usufono. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o se tasi foi o sui usufono tamaitai mai Aleipata Itupa i Lalo. Ia, o lou avanoa lenei. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia ou te muai faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, o Minisita, Sui Minisita, aemaise le mamalu o le Kapeneta ma le Palemene nei. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega taitasi, Ia le susu foi i le Afioga i le Faamasino Sili o le Loia Sili, o le mamalu i le Failautusi o le Fono Aoao ma i latou uma ua mafai ona aofaga potopoto i lenei taeao. A o lou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, ia tapuai maia ae se i taumafai atu la outou auauna e momoli so tatou leo i totonu o le Fono a le Palemene i lenei taeao. Ia, e manatu ua tapau le laaga o iuomanu aua ua maale tua o Vaivaoō e pei o upu i fanuasa na malie ai le tau. Ou te faamoōina ai aua le Atua na Ia foaola ma tapuaaoina le soifua o Samoa aoao. Na Ia fofola foi upu i le amataga, o au o le ola, o lo o ola lava. O le Atua lena o lo o faavae ai lo tatou atunuu, o Samoa lo ta tofi, e mamae i le agaga. O lele ua lalaga le toi o Titialii na tapuivai, e pei o le fetalaiga i le loto na manu ai malo o le atunuu. Ua utusasagi le ulafa i seeti ma lupe na sila i Mutiatele. Ua falatuugasimotu le vaa o le alo o Tuiatua, aua ua vavae lagi o au, e faigata le fanua o le la, tulou, tulou lava. O Samoa ua aoao, o le nuu ua poto. Le paia ia Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o Tama ma Aiga, o Aiga foi ma latou Tama. Tulou le paia o sui vaaia o le Atua o lo o utusesema aua so tatou manuia. E le faagalo Sua ma le Vaifanua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Faatulou foi i le Motusa, le paia i Faatui ma Tootoo ma upu i le Manuatele. Tulou le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Ona ou manatu lea, o lele ua maea ona papae silaaga tuuloloto ma le faasao i paia o le Faigamalo. Le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu i le Kapeneta, afifio Minisita, Sui Minisita ma Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega taitasi. Ou te fia faatulou foi i le Afioga i le Faamasino Sili faapea tafa mamalu o le Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo le tofa. O le ala i le faasoaga a o fifili le Maota Fono o Samoa. Ia faalia e le agaga o le Atua lau tofa ma ia lua filifili faatasi ma le Atua. Sa talitali lava ma le filemu se faaifoifoga anoa o le Tulafono o le 10%. A lele ua aveave manino ona iu, e viia ai le Atua i Lana pule faasoa ua laolao ai so ta faatauvaa e fai ma sui o Tina ma Tamaitai i totonu o le Palemene o Samoa. O Atua le nuu, ae le o lilo ia Samoa o ou eleele na tanu ai laau ma le loto na sila ai le ava i Namua ae gasealii lona faga vaeane le mavaega nai le itula tala. Ona ou afe ane lea i lou itumalo pele o Aleipata Itupa i Lalo, lau Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, le paia ia Alalamalae, alii o le itu ma le tane o le itu, Pule na taitai i Lalovi ma le Laulala ma le mamalu ia Saleaaumua, mai mauga tetele seia oo i alo ma fanau. Ua iloga fetu o folauga, ua taoto foi mamalu o matafanua ma siufanua, faamalo le tofu pule. E ui ina faigata upu o atua, ae fotu manu e ala i lau palota. Le paia i le alaalafaga o Ositaulaga mai Satitoa seia paia Tiavea, faafetai le nomanu mo lo ta itumalo. Avea foi lenei avanoa ou te momoli atu ai le faafetai i si matou faletolu o Mutiatele, Lotopue ma Malaela, faapea foi ou aiga, o uo ma e masani i le moni o lo outou alofa. E ui lava, peitai o lea ua faatau so ta ai i upufai o lo tatou atunuu. Lolou ane le saotele ma amiami le atuao i lau tapuaiga mau. Ou te fia ta foi le iuofe ma ou lalagi le sau momoo e faaleo ai lata faafetai, faafetai tele i le tapuaiga mau a si ou tina matua o Mao Taamilo Feagiai. Ua 93 tausaga o lona soifua, ae o lo o ia faia pea le faiva o le anapogi ma le tatalo aua se manuia o nuu ma le atunuu. Malo le tulivae, faafetai le onosai i talosaga, o lau pule lea, ou te alofa mo oe tina. E le mafai ona ou alu loa, e ao lava ona ou momoli se faamalo ma se faafetai i le sa maua tauva i le faiga palota ua tuanai atu, lau Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua. O upu a le atunuu, e taaalo lava tama a o le uso, a o upu e fai i le itulagi lea, e fetaai lava le tuagane ma lona tuafafine, o laua lava o le aiga e tasi, e pei ona i ai le faamoemoe. Ia maua e i taua le fealofani ma le galulue faatasi aua se manuia o lo ta itumalo. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na o ni nai vaega lava ou te fia faaopoopo i nisi o manaoga e fia faaleleia i totonu o si ou itumalo. E tasi lava le Matagaluega o lo o fia soso atu i ai i lenei itula, i lau Afioga i le Minisita o Galuega. Ia atonu o le tele o nisi o manaoga ua uma ona faaleo atu e se tasi o sui usufono o lenei itumalo, ae ou te toe fia faamanatu atu lava i lau Afioga, ona toe 3 lava auala galue i totonu o si o matou itumalo. Ia o le suavai toe o nai aiga i uta e le i oo i ai le suavai, ia ma le… e pei ona silafia le auala sima i Tiavea uta, ia sa tupu ai foi le faalavelave i le Aso Toonai, ona o le auala lea e alu atu e i ai le tofe se i tulou, ae oso i le isi pito le auala sima, ona ua leai se faailoilo, e le masani ai foi tagata faatoa taunuu atu faatoa o atu agai i tua. Ia o lea e toe tuu atu ai i ou tafatafa se i e silasila ane i ai. Ia ma lou manaoga lenei e tasi i lau Afioga i le Minisita, ou te talitonu o oe o se Minisita alofa, o oe e te talimanao foi ona o le malae vaalele o si ou itumalo. E ui lava, ae na ona faataatia atu i ou autafa, fai mai sulatoga a nai loomatutua, e ua ta moe moe tei ane po o sa ta miti ea. Ia ae moni ua e miti, ua e miti ia toe fausia le malae vaalele o Tiavea faamolemole lo matou itumalo. Ona o le tatou silasila mamao i mala faalenatura e pei foi ona aafia ai le malae vaalele i Faleolo i le tausaga ua tuanai, ia o le ala lea, atonu ua tupu ni mala faalenatura ma aafia le malae vaalele i Faleolo, ae o lo o i ai le malae vaalele, se isi malae vaalele e taunuu mai ai ni fesoasoani mai atunuu mamao. Ia ae o se faamanuiaga foi lea, tele itumalo o le a faamanuiaina, pei o Lepa, o Lotofaga, Falealili, o Fagaloa ma Anoamaa, ia o le a latalata atu i ai i i. E pei foi ona silafia o lea ua siitia le tau o le penisini, ia o le a le gafatia le sau mai tua, o lona uiga e $500 e utu ai le taavale i le sau e alu i Faleolo ma le toe foi atu. Ia na o si vaega lea ou te fia tuutuu atu ai i ou tafatafa lau Afioga, atonu e te talimanao tele, aemaise lava mea nei o tina ma tamaitai, e te alofa tele ma e fai tuafafine. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua taoto le lauaupega, tulou le paia o le faigamalo, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o manu na, ia faaauupegaina pea lau tofa mai le lagi i le afifio o Minisita ma Sui Minisita, ia malualii o outou faiva aua se manuia o Samoa mo a taeao. Alofagia foi e le Atua le Taitai ma lenei Vaega Faaupufai, ia maua pea manatu ma finagalo mai le Atua e fautua ai ma agaia le Malo. Ia, faaiu sau tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lau pule lea, o oe o le pule, o oe o le vaatele, o le auga o faatofalaiga, ia faaauupegaina mai le Atua ou faiva, ia taualii lou gafa aua le Maota Fono o Samoa. I le ma lenei, e le faailoga tagata le Atua. Soifua le faafogafoga mai a Samoa, manuteleina le Maota. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o se tasi foi o sui usufono tamaitai o le tatou Maota, ae faasino tonu i Aleipata Itupa i Lalo, e le mafai ona aveesea outou mamalu ma outou paia, leaga o lea ua outou nofoia Nofoa o le Maota, e le mafai foi ona aveesea outou paia ma mamalu o lo o faafogafoga foi le itumalo. O le mea lea, faafetai tofa, malo saunoa. E ese foi le manaia o le saunoaga a le sui usufono mamalu. E malamalama lava lona finagalo i mea o lo o manaomia ma momoli mai i se auala filemu ma se auala faigofie, ma e ofi gofie foi i le faigamalo ituaiga auala faapea. O le mea lea, malo faafetai le tofa, ma e leaga o lau saunoaga muamua foi lea i totonu o le Maota, o lea ua faafogafoga ma le totoa le paia o le Maota, faapea foi le paia o lou itumalo ma le atunuu. Malo faafetai. E taua tele le tulaga lea o le lua galulue faatasi ma se tasi o sui usufono o lo outou itumalo aua lava le agai i luma o le itumalo. O le mea lea, malo faafetai tofa, faafetai foi mo lou finagalo faaalia aua lava le tatou Maota Fono, a o se faamalosiau foi i le tatou faigamalo. Malo faafetai, faamanuia pea le Atua i lau Afioga i le sui usufono mamalu faapea foi le itumalo. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia o lea ua matau atu o lea ua sauni mai se tasi foi o sui usufono tamaitai, le Afioga ia Toomata, le Susuga ia Toomata mai Anoamaa 2, lau Afioga i le sui usufono mamalu. E ia te au le ava ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te tulai atu ai i lenei taeao e faaleo se lauga muamua a lenei sui usufono i lenei Maota mamalu. Ua pau le tuaau ma fuamalu aua ua mafua aliiseu. Ua ou tu ai nei i le siuaau ma sausau i le moana faatautai o le namo, aua ua ooootutu le tai. Ne i ou viligia i peau laga ma peau tautala ma lona soa o le auautaa. O upu o le faiva aigofie, a ola lapalapa o Malo o le sa o le aigofie, ona momoli lea o laau i Fogaa. Lea ua maea ona taia le i'a lautua ma faataatia i le taumua, aua le viiga o le Atua Silisili Ese, o Le ua faavae ai lo ta Malo ua tu. Le Atua o Le ou le pule ma le malosi uma lava, e a le tu, a le tu lava. Sa tau sola faamaomao le lupe a le tamaitai, pe lele ea ae mau i fea? Sa tau faaifo i le malae o le vevesi, a o le Atua o le filemu, ua tatou lelepa ai nei i malae o le totoa. E pei o le upu i le malae o fesilafaiga o Tagaloa lomaloma. Ou te le faasapilima, ae fia fai malu ou faiva, aua o le manogi o le ola ua puaina i lenei taeao atofaina. Ua aufasa le la o le alofa tunoa i Tiafau nei, ona o uso ma aumeamamae o lenei ua tatou aleaga faatasi. Ua liligo ai nei le tai o Alo ae noanoa le tai o Tigilau. Ua Malietoa ua Malotau, ua soo le fau. Ua ou fia uia le ala o Matautia i le mauga. Ou te faatulou atu, tulou, tulouna lava. Tulou le paia o le aufaigaluega faauu a le Atua mo upu ma le sakalameta i so o se fatafaitaulaga. Tulou lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lau Masiofo. Tulouna le Afioga i le Sui Fono o le Sui Tofia ma lou faletua. Tulouna le paia faatafatolu fealoaloai o le Faigamalo Faigamalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. Lau Afioga i le Sui Taitai o lena Itu, le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga i le Peresetene ma le Sui Peresetene, afifio alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Faamasinoga e lua ma le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga. Paia faauluuluga, Pule Sili ma Pule Lagolago, Matagaluega a le Malo, Pulega, Faalapotopotoga Tumaoti, Kamupani ma auaunaga eseese. Faatulou atu foi Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatulou atu foi i le Faigamalo a Tutuila ma Manua, lau Afioga i le Kovana Sili, Lutena Kovana ma sui mamalu uma o Maota e lua, aua o paia na ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele, Faatui o le Motu, Laau na Amotasi ma upu i le Faleagafulu. Ou te faatulou foi i sui o Malo mai fafo, tatou faipaaga. Fataia i fatasisina ma fata i fataula outou paia talatalagata. O ou paia Samoa, o le sau e le maloia ma le atu e le toe tau seupoposeina. Aua foi, avea lenei avanoa e faatulou ma faatalofa atu ai i le paia o si ou itumalo. Susu Ie e lua, Tagaloa Sagapolutele, o lua o Tama a le Malo, susu le Taofia ma Usoalii, mamalu i nofo a ituaiga, afio Aiga ma Matua o Fineitalaga ma le Falefia, susu le Toafa, le Maopu ma upu ia te oe Salelesi. Afio Sa Taulapapa, alaalatai Niutuiatua ma le Ituala e lua. Afio alo o Taulapapa, Seiuli ma lua Falealo, Lauofo ma le Amomua a le Tuiatua ma le nofo a tulafale. Afio Aiga o Mavaega, Ituala e lua ma le Amomua a le Tuiatua. Ona ou oo mai lea i si ou nuu pele o Solosolo, si ou nuu na ou fanau ai ma ou ola ae ai. Le afio o Tama Faasisina a le Taofia a Malietoa Taulapapa ma le latou Tama, Tupolesava o le Aloalii. Afio usoalii taua, e na taia le tanoa ia Lufilufi ma Tapaauilefano ma e na au i ao. Maliu mai oe Saleutogipoe, o le lima matua o faleupolu o tofiga e fa. Ua le tinio a ua tini pao le uto, e pei o le faiva o vai, pei o le faiva i tapelega. Ua sasa le fala e pei o le faiva i poula, ina ua tau le ai e pei o faiva i lapega. Ua fati manino nei auma o matematega, aua ua ta'ifolau ma taʻipipisi alii ma mapu'e nei i Malo le tai sa loloma. Ou te tu ai nei i Faleseu ae ee i Faletoese ma sausaufialele ai nei le manuganase ina ua manu, a ua to liua mai i le taele o lou fatu e faaleoina ai lau faafetai tele ma le faamalo i a outou tapuaiga mamana ma la outou lagolago ma le faamalosiau ma le faamafanafana. O upu alofa ma upu faalototele i taimi o solo lelei ma aso o faigata, o aso na taugalemu ai ma aso na le taugalemu ai. Ae sa lagona le loto le pai mai o le mafanafana o la outou tatalo ma le malu o lo outou alofa faale-Atua. O le a ou le seiina ne i lelea, pe ou te paleina ne i avea, pe ou te ulaina ne i futia, ae o le a teumalu ma teufatu e manatua pea. E vivii ae lou loto i le Alii, ma olioli lou agaga i le Atua lou Faaola, ina ua silasila mai i lana auauna fafine ua faamaualaloina. O lenei avanoa ua ou maua e fai ai se tautua, a o maua le malosi, aua o lou ola o le ano e tafia ma le upega e auauese. Ou te tatalo i le Atua i Lona Agaga ou te auauna ai ma fai le faiva o le teuteumalo, aua o lou tiute lea faatamaitai o lenei Maota, aua ou te mafaia mea uma ona o Keriso ua faamalosiau mai ia te au. Ou te tatalo foi ina ia tatou femulumuluai i faiva o le tautua a Malo ma le pule le filemu a le Atua i o tatou loto. Ae le gata i lea, ia maua e i tatou uma le agaga o le fealolofaai, fetausiai ma le fetalitonuai. Ia tatou faia le amiotonu, ia tatou naunau i le alofa, ma ia tatou feoai faatasi ma le Atua ma le loto maualalo, ina ia tatou talitonu ma talia ua filifilia ma valaauina i tatou uma e le Atua mo lenei faiva. Ou te fiafia lava e avea outou ma au paaga, aemaise ou uso a sui usufono tamaitai uma ina ia tatou galulue faatasi i le loto e tasi ma le faamoemoe ua tasi, e maua ai le sini. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. E i ai foi le manatu o le a le motusia le saunoaga, ae ua oo i le taimi o le tatou malologa masani. Ia atonu e aoga foi lea taimi e toe fetuutuunai ai le saunoaga ma faamaea mai ai le saunoaga pe a tatou taliu mai i le tatou malologa. O le mea lea, malo lauga, faafetai le faasoa. O le mea lea o le a faataatiaese a tatou Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao. My friends urge me to join his gang. I may be dreaming, these are the changes of time. I feel like crying, I will only wallow in the slime. No, I'm not dreaming, these are the changes, these are the changes, these are the changes of time. No, I'm not dreaming, these are the changes, te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua maea paleauau le tautega ma le taligasua a le tatou Maota. E talitonu foi ua maua se faasiligamalosi e faaauau ai le tatou galuega. Malo faafetai. Ia, e faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa o le taeao o lo o saunoa le sui usufono tamaitai mai Anoamaa 2. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu e tulai mai e faaauau lau saunoaga. Faafetai lava mo lou avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faaauau ai se faamatalaga. Ou te fiafia e avea outou uma ma au paaga, aemaise ou uso sui usufono tamaitai uma i lenei Paeaiga, ina ia tatou galulue faatasi i le loto e tasi ma le faamoemoe e tasi, ina ia maua ai le sini o lo tatou valaauina. O le a lea? Ia manuia Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou see mai loa i le Tala o le Tupe ua folasia i le Maota i Tiafau nei. E tele ni manaoga o lou sui usufono, ae ou te matauina o le utiuti o le faasoa, o lena ua oo atu i le tele o Minisita ni manaoga. Ae o lenei itula, na o ni nai vaega taua lava ou te fia pai i ai. Ou te le tagisa, ae lau Afioga i le Minisita o Eleele ma Atinae Tetele, ua e silafia lava lo matou itumalo i tua. E fai lava si siisii o le tai ma le gagalu o matou gataifale. E manaomia i lenei tausaga pe a tusa ai ma le finagalo le faaleleia o matou taligalu, e sefe ai le tele o eleele o le gataifale o si ou itumalo. E le gata i lea, o matou auala galue, o lena ua uma ona e silafia, e fia faaleleia. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, lau Afioga Laaulialemalietoa, e fia pai atu lava e auala lea i le Matagaluega a lau Afioga i se fofo faasaienisi i ona po nei e auala lea i le SROS e fofoina ai mea i tuaolo se i tulou ma manu faalafua, ua tau fai foi si gase o le aufaifaatoaga i le faatamaia o a latou faatoaga. Lau Afioga a le Minisita o Tupe, pau lau pai atu i lenei itula e momoli le faafetai. Aisea? Aua o lea ua matauina e lou tagata le $51 miliona lele ua i ai i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. O lea o le a matou iloa ma ua faapena ona maua se lagona, e le toe i ai ni upu ma ni tala, e lagolagoina loa e lou nei sui usufono. O le tasi foi, o le 20% sa faamama ai o tatou eletise ma vai ma le tele o nisi auaunaga laiti. A o le eletise lava ma le vai i le taimi o le mafatiaga o le Koviti-19, utiuti le faasoa, sa lagona le agaga faafetai o matou tagata mai tua. Aisea? ese le tele o lenei faamama avega. Faamalo faafetai i le Faigamalo. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita e le selu atu, o lea ua matauina le tuuitiitia o totogiina o aitalafu, faamalo faafetai. E leai nisi manaoga o lou tagata, o le a outou silasila mai lava le vasega o Minisita, ou te tuitui i outou faitotoa pe a manaomia. A o lenei Tala Autu o le Tupe, e lagolagoina e lou nei sui usufono. Ia, o le a tau faaumauma lau faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia faamanuia le Atua i le aufaigaluega paia, ia mana pea la outou tatalo ina ia manuia sui usufono uma o lenei Maota. Ia avea pea outou ma upega utusami e vaimamaina ai olaga o Samoa i le tino, mafaufau ma le agaga. Faamanuia le Atua i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faletua. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Itu, le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma. Faamanuia le tai. Ia, ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o se tasi foi o sui usufono tamaitai ae fitoitonu i le tatou itumalo o Anoamaa 2. Malo foi saunoa, faafetai foi lagolago i talosaga a le itumalo aua lava le agai i luma o le itumalo. Ia o lea foi ua faafofoga ma le totoa le faigamalo, malo faafetai. A o se lauga mua foi lea a lau Afioga i le sui usufono mamalu i totonu o le Palemene, malo faafetai. Ua faafogafoga foi ma le totoa le paia o le Maota aemaise le faafofogaaga a le atunuu, aemaise foi o le faafogafoga mai a si ou itumalo, ia ua leai lava se tulimanu e le i oo i ai le saunoaga. O le mea lea, malo lototele, faafetai foi tapena, malo le sausaunoa i lenei aso. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, o le a vasai ia lea itu ae o le a tuu atu ia i le alii matua o lea itu ona toe oo atu ai lea. Ua maua atu le… Ia, le sui usufono mamalu mai Siumu, Honourable Tuuu Leota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu foi o lea ua maea le palega auau aua foi se faamalosiga, faamalositino i le paia maualuga i lau Afioga ma le mamalu o le paia maualuga o le Maota nei. E manatu o lea ua mali'olagi le aniva faafuagalu o matagi, aua ua e tupu foi i le mataisau o tausamaaga. Ua tatou momoli foi lapalapa o Malo, tatou toto le niu i le tuaoi i le tatou va ma lo tatou Atua i lenei foi taeao matagofie. Ia o lea ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Afio foi lau Afioga i le Sui Palemia, afifio foi alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ae tainane foi Afioga i Minisita Lagolago. Ia, liliu mai i lenei Itu o le Maota, afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu e Agaia le Malo. Ia, afifio foi le mamalu o sui usufono filifilia uma o le Palemene o Samoa. Ou te faatalofa atu foi i le tapuaiga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, le afio o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Le tapuaiga i le Faamasino Sili ma le mamalu i alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Afifio foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Ou te faatalofa atu foi i le tapuaiga mau a Samoa, le pule mamalu i alii ma faipule, o le paia lava lea i Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, ae tainane le Aiga o Sa Levi, o le Aiga na itea malama, aua la outou tatalo e faifaipea aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ou te faatalofa atu foi i le tapuaiga a si ou itumalo, le paia lava lea ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, lau Fetalaiga Tuuu ma le Aiga o Sa Tuuu, le Falelua o Tulafale, Fofoga o Alataua, Utaileuo ma le mamalu i le Faletolu. Tapuai maia ma le manuia ae se i taumafai atu se tatou sao i le Tala o le Tupe ua opea nei i le Maota. O Samoa e leai se matai na te ulumatalauina, ua maea ona tapuia i mavaega, ua tagafa foi i faia, ae ua fata foi i ao o lagi. A o na tulaga uma, ua saposapo laufulu ai le atunuu nei. E manatu foi ua se punapuna manu fou lo tatou taeao na liugalua, aua o lea ua alafai mai i fanuga lelei le maualuga o le Maota nei i ona tulaga faalupelupeina. Ae manatu o le a ou faasee ia i muliava ma faafuata i ua sau talatala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fia faamauina le faamalo ma le faafetai a lenei usugafono i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe i le tapenaina o lenei Tala Faatatau Autu o Tupe 2022/2023 e pei ona lauliliuina nei e le Palemene. Faafetai foi i le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Faaalu i la latou foi galuega fita i le iloiloina ma auiliiliina o lenei Tala o le Tupe. O le a leai lava se faamatalaga tele i lea vaega, ia pau lava o lea ua i ai le manatu ua talia e lenei usugafono le Tala Faatatau o Tupe 2022/2023. Ae o le a agai se faamatalaga i ni mea e manuia ai le lautele o le atunuu, aemaise foi nai manaoga o si ou itumalo. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia muai faaleoina fautuaga a lou itumalo na tuuina mai ma faapea mai, Tuuu, faamolemole, matou te fia faalogo atu lava, ua matou le fia faalogo atu lava i le felautoa'i mai o le Palemene i ana fonotaga. Ua moomia e le atunuu ni galuega ma ni atinae mo le manuia lautele o le atunuu, aemaise o le limavaivai ma le le tagolima i lenei vaitaimi. Tuuu, finau faatamalii, faitio faatamalii, fautua faatamalii, fautua, finau, faitio i se manuia lautele o le atunuu i le agai i luma, ae le o le toe solomuli i tua. Aua tatou te toe tusitusilima. Tuuu, sa tatou i ai foi. O a tatou upu na fai, e maua i lalo Malo, saili i lalo Malo. Aua le faasiliaupule, o pule uma e mai le Atua. A tatou upu foi na sa fai. O le la ua see le sa o le Afioga i le Sao Faapito ma le la foi Vaega i le lafala. Tatou galulue ia faatasi ma fesoasoani i ai, aua se manuia o Samoa atoa. O si ota lima lava e paia ai lota mata. O oe nei, o au taeao, e le o toe mamao foi le isi faiga palota, tatou tapenapena faalelei i ai. Lau Afioga o fautuaga ia na tuuina mai e lenei itumalo i lo latou sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua matua taugata lava le soifuaga i lenei vaitau, ua silafia uma e le Maota. O le tau o le suauu ma le penisini ua toeitiiti lava $4 i le lita i le taimi nei. E mautinoa lava le sili atu i le $5 i le isi siitaga o le a sosoo ai nei. O le tau o meafaufale, ua faapena foi. O le taga sima sa $19 i le amataga o le tausaga, o lea ua $40 i le taimi nei. O lea ua valoia e oo atu i le $45 i le vaiaso nei po o le vaiaso fou foi. Ua moni ai le faaupuga foi lea, a mafatua le elefane tulou lava le Maota, ia, ua felelei solo ai nai manu iti o le fogaeleele. A Rusia ma Ukraine e tau, ae mafatia atu ai ma tatou i Samoa nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai lava so tatou malosi e faasagatau ai i nei mea, ae manatu e taua lo tatou faamoemoe pea i mea o lo o mafai ona maua i o tatou lava lima i totonu o si o tatou atunuu. Ua valoia le matua faaletonu o le tamaoaiga i se taimi o lata mai. Ua valoia foi se oge tele lava i le lalolagi. O le mea lea ou te faafetaia ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Lafumanu ma Faigafaiva i ana polokalame faagasolo o le Talomua. Ona o sui lava o si ou itumalo na afio mai i le Matagaluega ma feiloai ma talosaga e fia auai i polokalame. Lea sa faatinoina le Talomua a lenei itumalo i le masina na tea nei. Sa matagofie mea uma, sa matua lagolagoina, aua o mea e manuia ai aiga, manuia ai nuu, manuia ai Ekalesia, aemaise le manuia o itumalo. O le faamoemoe e tatau ona faaauau pea, ina ne i tulai mai se pefea i le lalolagi, a o lava pea meataumafa i totonu o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le o afio mai le Afioga i le Minisita o Vaalele, ae talitonu o lea e afio mai le Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, ae o fautuaga e tuuina atu pea. O le vaalele ua uma ona faia i ai le faaiuga a le Faigamalo, ma e le toe manaomia ai nisi fefinauaiga. Pau lava o lea e manaomia lava so tatou lava vaalele. Ae faafetai o lea sa saunoa manino lava le Afioga i le Minisita o mea tau vaalele, ia o lo o vaavaai ma sailiili le Faigamalo i se isi vaalele e talafeagai, talafeagai sona tau, aemaise o se lisi ina ia faafaigofie ona gafatia e tatou seleni. O le a tatou tapuaia le faamoemoe o le Afioga i le Minisita ma le Faigamalo i se tatou vaalele, ae ua ou taua ia vaega ona o le toatele o le atunuu ua faapena ona fia malaga mai i Samoa, ae peitai ua le maua ni avanoa, ua le lava foi vaalele e malaga mai ai. Ua faapena ona fesili mai, e tau saili pe le taugofie le lafo mai o seleni i Samoa nei e totogi ai o latou pasese e totogi atu ai i Samoa nei. Ua matua taugata lava le pasese mai Niu Sila lava ia. E i ai lava le manatu o tupe, o pasese, o tagata Samoa, malaga mai ma malaga atu, e tatau lava ona masaa mai i totonu o le atunuu aua le faaleleia o le tatou lava tamaoaiga. Ua matauina foi le tuuina mai o talosaga mai kamupani vaalele mai fafo i le latou fia faaaogaina o tatou alavaa i le va lea o tatou ma Ausetalia, e faapena foi ma le tatou va ma Hawaii. Se i silasila totoa ane i ai ina ne i mamulu atu, taunuu mai le tatou vaa e faigata foi ona toe faafoi mai ia alavaa. Ia na o se tuualalo lava ma fautuaga e faatupu manatu i le faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o i ai pea i mea nei o femalagaaiga, ua ou fesiligia ai le tatou faiga faauo ma Niu Sila po o le Treaty of Friendship. O le faia o visa malaga i Niu Sila, aemaise lava o tatou tagata e fia malaga i maliu o aiga i fafo. Ua mautinoa ua ave uma talosaga ma faatinoina mai i Niu Sila. O le taimi muamua a o faapena ona faatino e le Ofisa i Samoa nei, e tasi lava le aso pe lua ua maua mai le visa malaga ai. O le taimi lenei, ua 2 i le 3 vaiaso o faatali. Se paga ua tele le afaina o le mamalu o le atunuu. Ae manatu o se mataupu talafeagai ma le taua lea pe ana faapea o silafia e le Afioga i le Sao Faapito a o i ai i lana faigamalaga i Niu Sila e faatalanoa ai lenei toatuga ua faaalia mai e le mamalu o le atunuu. Ia e eseese lava faigauo, ua pule lava le tama i le loomatua ia. Ae na o se fautuaga, se tuualalo, ia se i tau silasila ane i ai le faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia oo atu lava i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le Malo. O le Minisita lea e fia faauo uma i ai sui usufono, aua a finagalo malie lava ma ua faamalieina le Afioga i le Minisita i le talafeagai o galuega e talosaga atu ai, ia, e vave foi ona faatino. Ae a faatino galuega ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e mautinoa lava e faigofie le isi ata palota e sosoo ai, aua e tautala lava galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te momoli atu le faamalo ma lau faafetai i lau Afioga i le Minisita, tulou. Ia, faafetai o lea ua maea faatino le alasima lea i lou itumalo sa ou talosagaina i lau lauga faataupou. Faafetai, faafetai le lagolago mai. Ia e toe 2 lava nai galuega sa ou taua i lea lava lauga, o le auala galue i le matou pitonuu lea i Saaga ma le auala e agai i le aai e ui atu lava i luma o le Kolisi i Palalaua. Ia o nai galuega na e toe faamanatu atu pea, a o lena e i ina le tofa ma le faautautaga, o le a se aso ma se taimi, o le a matou tapuai atu pea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea faatoa manino mai le igoa o le auala lea e agai i lou itumalo i le lauga a le Tamaitai Minisita o Tupe, o le Central Cross Island Road from Tanugamanono to Siumu. O le igoa sao la lea o le auala. Ae ua ou laga lenei auala ona sa ou taua foi i lea lava lauga. Sa ou tuuina atu ai faafautuaga i le mamalu o le atunuu o lo o faaaogaina ma uia lenei auala. E le o mapu lava le tulai mai o faalavelave tau taavale i luga o lenei auala ma maumau ai le soifua o nisi o le mamalu o le atunuu. Talu ai lava le le faautauta i le tauaveina o tatou sa. E faufautua atu pea i le mamalu o le atunuu o faaaogaina lea auala, siaki lelei taofi o lou auala, ma ia faaeteete lava i le soona faasaoasaoa. E fautuaina foi i latou o lo o faafoeina loli lau uta mamafa, o pasi ma kiliva lauoloa tetele. E lelei lava le alualu lemu e te saogalemu ai, saogalemu ai foi nisi e ono afaina ai ona o lou faatamala. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, na ona ou faafesili atu lava, po o le a se aso o le a faatinoina ai lenei poloketi? Aua e talitonu ua maea faataoto fuafuaga uma, aemaise o vaegatupe mo le faatinoina o lenei auala. Ma lou faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia talanoa puupuu lava i le faamai oti lea po o le Koviti-19. O lo o matauina pea i faasalalauga a Ofisa Faasalalau eseese le faatupulaia pea o i latou ua aafia i lenei faamai i aso taitasi. E lelei ae faailoa mai pea i le atunuu i latou nei e aafia, po o i latou nei ua maea ona faia tui e 3, 2 pe 1 foi, po o i latou foi e le i faia lava se tui. O le popolega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia po o faamaoni foi i latou ia e malaga mai fafo ma faanofoesea i o latou lava aiga, ne i meaane o i latou ia e taamilo ane ma faasalalau pea le faamai. O le naunautaiga lau Afioga, ia matua soloiesea le faamai mai o tatou laufanua. E fautuaina pea le tatou Komiti o le NEOC ina ia faatauaina pea ma ia faasala, faasala i latou e le faaaogaina talifofoga i nofoaga faitele. Lau Afioga o le popolega, o lea foi ua maua atu ua maua mai isi ituaiga variant e 2 i Aferika i Saute, o le P4 P5 po o le a ea le tau. A o le popolega lena i lenei faamai ia taamilo umi taamilo umi, te i ua oso mai ai se isi faamai e sili atu ona faigata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o ni fautuaga faatupu manatu, ae silasila ifo i ai lau Afioga i le Minisita ma le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai, po o le foi o lo o faauluulu i ai le faasoasoaina o seleni mo itumalo faa-faipule. Ia o lea o lo o faafogafoga mai lou itumalo, ae momoli atu le faafetai i lau Afioga ua matala ia sega sou finagalo, o lea ua faataoto mai seia toe feiloai lenei itumalo, seia soalaupule, faataoto i lagatonu le mataupu e pei ona ta feiloai ai. O le a le tonu? O le a faapena ona ta toe feiloai, ae faafetai tele mo le avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i nofo i lalo ou te fia faaaogaina lenei avanoa ou te momoli atu ai lau faamalo ma lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo i le tofia o lou faatauvaa i le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, ae tainane le Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene, lea na latou suesueina le tulaga faaletonu na aliae mai i le Tulafono o Teuteuga o le Faavae 2020 ma le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020. O lou valaauina ma le amanaia o le sui usufono o lenei itumalo, o le faaeaea lea i le paia ia Sa Asomua ma Aiga e Lua, le fetalaiga ia Tuuu ma le mamalu o lenei itumalo. Faafetai, faafetai le faaeaea. Faafetai foi ua i ai se sao o lenei itumalo i nei tuga ogaoga o faafeagai ma le Palemene i lenei vaitau. Lau Afioga e leai lava se manatu e toe lagaia lenei mataupu, peitai ona o ni tusitusiga ma faasalalauga i upega tafailagi ua taufaatauvaaina ai le galuega a le Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene. E i ai mau e faapea e i ai sui usufono e le i saini, ae i ai foi sui usufono ua saini le malamalama. O le vailiu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te fia pai i ai. Ou te le alo la i se ata o se laau, ou te tautino atu, o au le isi sui usufono na ou saini i le Lipoti a le Komiti. Sa ou saini ma lou malamalama ma le mautinoa ina ua fulisia uma le Komiti e faamaonia le tele o le faaletonu na tulai mai, tulai mai ai le eseese o kopi e fa o lenei Tulafono. O le le saini o se sui o le Komiti, o lana lea faitalia faa-sui o le Komiti, a o se sui usufono mamalu o le Palemene. O lou la saini e le o se faasagatau i se Vaega Faaupufai, ae sa taiala lava lau tautinoga ina ua faatauto au faa-faipule ia faia ma le faamaoni ou tiute. Ia fesoasoani mai le Atua ia te au. O upu foi o le Tusi, a e iloa le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lea i luma o le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa, ae faafetai. Ia manuia le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai, manuia foi le tapuaiga a lou itumalo, manuia foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua pea lau tofa mamao ma le faautautaga poto aua le tauaveina o le Fonousu a le Malo o Samoa. Manuia le tatou aso, manuia le fono. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Se i ou tapa atu lava le sui usufono lea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Leai ua ou tau tulai atu lau Afioga ona o le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. O se mea e faasao po o se mea e faamalamalama? O le mea e fia faamalamalama ona o le mataupu lea na saunoa i ai le Afioga i le sui usufono, ua uma ona tagofia e le tatou Maota. O le mea lea e foi lele ua uma ona fai i ai le faaiuga a le Maota, e le tatau ona toe tautalagia i totonu i i. Aua e te popole fua lau Afioga i lou saini ma lou le saini po o le a, e pule lava oe ia. Manuia le fono. Ia se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. O lau faafetai lea e fai i lou itumalo. Ma lou faaaloalo, faafetai. Ia, malo faafetai. Malo lava le tofa, malo foi saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o se tasi foi o sui usufono matua o le Palemene. E talitonu foi o lea ua faafofoga ma le totoa le paia o le Kapeneta, le faigamalo, ia e leai, leaga ua tele foi tausaga sa e saofai foi i le nofoa o le Kapeneta ae lava lou silafia. O le ala foi lea o lea ua tuusao lava au fautuaga ma saunoaga i le aano o mea uma. Ia, ou te talitonu foi o lea ua logomalie foi i le faafofoga a le faigamalo. O le mea lea, malo faafetai, o lea lava ua e tofa tonu lava i le tau o le soifuaga ma le tulaga o i ai le atunuu. Ia atonu o lea foi ua faafofoga mai ma le totoa le tatou faigamalo. Atonu tasi foi lea auala o le faigamalaga a le tatou Palemia o itu uma lava ia na e taua. O lea foi e faafogafoga mai ma tulaga o taualumaga o le faigamalaga, ia malo lava faafetai mo fautuaga. O lea ua faafofoga atu ma le totoa le tatou Malo. Ia tatou faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai aua lava le finagalo faaalia. O le mea lea faafetai. Ia o tofiga foi pei ona tuuina atu, ia o le uiga lea o le faatuatuaga o le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ia o outou o le aumatutua o lo o i ai le tofa aua le manuia ma le toamalie o le atunuu. O le mea lea, ia malo faafetai mo mea uma. Ua faafogafoga foi ma le totoa lou itumalo, ia o lea lava ua e sasaa faautu manaoga ma finagalo o le itumalo, ia o lea ua faafofoga ma le totoa le tatou Malo. O le mea lea, malo saunoa, malo tofa, faafetai. Ia, leaga o lea sa fou mai le sa o le itumalo lea o Sagaga 4, ia ma o le toe lauga faataupou foi lea o i latou o lea faatoa oo mai i totonu o le tatou Palemene. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Sagaga 4, lau Afioga Tagaloa. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Ua atoa nei le 6 masina talu ona avea au ma sui usufono, ae o se avanoa muamua lenei ua ou tulai ai i le Maota. Ae ou te le i soaina la le loto nai le Itutolu o Sagaga ma le Faletolu o Leatigaga, ou te muai faatulou, tulou, tulou le faafofoga a le Maota, tulou le faafofoga a Samoa ua potopoto. Ua ou vaaia i lenei taeao le paū ma le mamalu o lenei taeao. E ui ina e le o afio le Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi le Taitai o le la Itu, ae ua mamalu lava ma paia lenei taeao. I saunoaga foi ma fetalaiga, e ese lava lona matagofie. A ou matau i lenei taeao, e pei ona ou fia faailoa atu i le mamalu o le Maota, e taua ia te au le taeao lenei, aua o lea ua faatoa atoa pu fagota o le Maota lenei i le taeao lenei. O lea sa faatalitali ai luatua seia atoa nofoa o le Paeaiga lenei, ona fai lea o sana faamatalaga e i ai le taeao lenei. Lele la ua nofoia auoloolo i le afio o le Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta. Ua paepae foi faatia o taulafoga lenei taeao. Ou te muai faafeiloai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota faapea le tatou Kapeneta. Afio le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma Minisita, Sui Minisita o i latou o lo o faatautaia le sa o le tatou atunuu. Ou te faafeiloai atu foi i le la Itu o le Maota, i le afio o le Sui Taitai faapea sui usufono mamalu ua aofia i lenei taeao. E pei lava ona ou matau i lenei taeao i fetalaiga ma saunoaga, sa nofonofo lava lou sui usufono ma tau faitau galu i taimi ua sola o tatou fonotaga, po o le a se taimi ou te maua ai se avanoa faapenei. O lea ua foi mai le faatautaiga i saunoaga ma fetalaiga, saunoaga faataupou mo lenei taeao. Ae talu ai ua umi faatoa maua se avanoa, o le a ou le lauga faataupou, ae o le a ou lauga faatausala, o lea ua maea saunoaga faataupou o le taeao. i latou o e sa tapena mai i tua atu o le aau, a o lea o le a tuutuu mai i le aloalo, ou te tautala ai i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faafeiloai atu i le tapuai faafofoga a Le Ao o le tatou Malo ma le Masiofo. E faafeiloai foi i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Faletua. E faapea foi ona ou faafeiloai i le mamalu o le Faamasinoga, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faapea le aiga o Faamasino. E fia faafeiloai foi i le mamalu o lenei taeao, le mamalu o le itumalo o Gagaifo 2 i le tapuaiga. E faapea foi ona faafeiloai i le afio o le Loia Sili ma Ofisa Sili o Matagaluega ua tatou faatasi i lenei taeao. Ou te faafeiloai i le tapuaiga a Tama ma o latou Aiga, Aiga ma latou Tama, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae faapea foi le tapuaiga a le motu i Sasae, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua ma upu ia te oe le Manuatele. Ae se i ou afe ane i lou itumalo Sagaga 4, faafetai le tapuai, le afifio o Aiga, lau faautautaga Luatua, o oe o le aitu na faialaga i le Tuamasaga. Faamalo le tapuai, faamalo le tatalo. O lea faatoa ou maua se avanoa ou te tulai ai e faaali outou finagalo sa outou auina mai ai au i le Palemene ina ia faatino ai ia tiute. Le paia e o Aiga, Luatua, Faletolu ma le Gautaala, faamalo i lo outou titi faitama na outou filifilia ai lo outou sui usufono i le Palemene lenei. E le faigofie ia te au la outou faaaloalo. E faigata foi ia te au ona ou manatu pe faapefea ona outou taui atu lo outou agalelei ia te au. E pei lava ona malie i saunoaga ma fetalaiga o lenei taeao, e le paleina e le ulu pe asoa e le ua, ae o le a faamau i lou sulugatiti la outou faaaloalo. Ou te alu lava ma au i le eleele. Faamalo faafetai. O le a ou taumafai i se mea e oo i ai lou mafai, ou te auauna atu ai ia te outou. E pei lava ona outou fesiligia i se taimi le malosi o lo outou sui usufono, ia na ona ou faailoa atu, e faaletonu lava le tino a o le afi ia e matua malosi lava. Lo tatou itumalo, E le tau faalavelave le aualii ia o Olo ma… Ioe. O lea la o le a uma lau faamatalaga i lou itumalo, ae se i avatu la ia Olo le mea lea e finagalo i ai lo matou itumalo. Nai mea laiti lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I le faasolo atu lea ia matou e tau i le malae vaalele, e i ai le tatou auala foi lea e oso atu i uta i Aleisa lea ua alo ai nei taavale. Tau le auala o Leulumoega i le auala faalava lena, tau i ai le auala o Nofoalii, sau i Fasitoo, o le manaia ia o le auala, alu atu lava e tau i uta, sau i Faleasiu. Faapea lea, aisea le mea ua matagofie ai auala Ona ou toe faasolo lea o ou mafaufauga agai i tua, lena na lelei Tolofua na fai ai auala la e i o. E lelei taimi na i ai Toleafoa Faafisi, ioe. Sosolo mai i Faleasiu, la sa lelei Tuitama lea na faia. Ioe. E oo mai loa i le ma itumalo, ia, lea e afio mai si ou uso, lea ua fai i Fogaa ae faamisi o i Saleimoa ma le vaega lea i o. O le ala lea ou te tatalo atu Olo lau Afioga i le Minisita, sina auala lava se tasi o lou itumalo e faatau i uta. Faafetai mo le tele o auala taitasi kilomita ia na fai mo le matou itumalo. Ae faamolemole e manaomia lava sina auala e tau i Aleisa e faafaigofie ai ona feoai si ou itumalo. E le tagisa tele le itumalo lea. A outou matau ia Sagaga 4, e leai lava ni a latou aufaigaluega tauapu foi ia o avea i fafo, e tagi lava i lima le itumalo lenei. O le ala foi lena na outou silasila o la ua i ai Frankie i o i le itumalo lea, o la ua i ai Farmer Joe, e o atu e latou te iloa le mea la e tau tafe ai le suauu ma le meli, lea e ala ai ona o atu i o. Ae leai lava ni tama matutua na e le o tele i itumalo ia o outou leaga e tau le lava le seleni. Ae o tulaga ia e i ai le matou itumalo, ia pau lava ia o nai vaega e talosaga mai ai le matou itumalo. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia o la e lava e matau e si itumalo au saunoaga ia sa e polomisi ai i ai, lea o le a faata le auala o Alamutu, faata le auala, tau lava o mea la e i ai faifeau e faata, a o la e ua matagofie mea uma. Ua aumai foi le finagalo o si pitonuu lena lau Afioga i le Minisita, mea ia na e finagalo e aua le aveese tulaga maota o lo o i ai, ia ona o le naunau lava o nai afioaga ia mo le latou faamoemoe. Lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, faamalo faafetai le toa. O le tele o taimi nai tamai mea laiti lava na e i ai. Ioe. O le oo atu o le sui usufono nei e tui le toto i le Aso Toonai ae fai mai ua sioki tamai fagu foi ia e tui ai toto. Nai tamai mea laiti ai ua tai taunuu mai tatou vaa. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, faafetai o lea ua uma ona faaaoga le seleni sa avatu, a o lea ua leva ona toe faatalitali mai lou itumalo mo le galu lona lua lea o le tatou miliona. Faafetai o lea ua mautu mea uma, sau se taimi e te silasila ma molimauina lau Afioga i le Minisita. Faafetai i le Minisita o Tupe e tusa ma le lagolagoina o faamoemoe. Lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, ia e muimui lava si ou itumalo e i ai le matou togalaau. A talosaga mai e fia tipi i lalo se laau ae toe faaopoopo se isi, e toe aumai lava e toe fai atu le pemita. E tele laau failaupapa i lo matou tuamaota o Aiga ma Luatua o lo o faaaoga. A i ai foi nisi o le tatou itumalo ni itumalo o saili ni laupapa, o la ua maea ona tapena. Ae na pau lava lea o lona faaletonu la e i ai, ua fai si faamafamafa o aao o le Matagaluega lea i le tau faiga o le pemita e tipi ai i lalo, a o matou lava laau. Ae pei e tatalo atu i lau Afioga o lo o feagai ma lea vaega, ia, e faapena. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia, sau se taimi ona oo mai lea o le faamoemoe o lenei itumalo. Matou te le faimea guti, e omai pitonuu. E tasi lava le faamoemoe o le itumalo lenei, e tasi lava le Talomua po o uluai seleselega a le itumalo e mamalu ai lena ma matagofie. O le faamoemoe lea lau Afioga i le Minisita o tatou Faatoaga ma Faigafaiva e pei ona i ai. Pei o nai nutigamea ia o le matou itumalo e pei ona i ai lenei vaitau. Ae momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o tatou Afioga i Minisita i le tulaga o lo o i ai. Sau se taimi ona oo foi lea o sa matou faamatalaga i le Minisita o Aoga, ona o lo o tele nai isi vaega o lo o fia faaleleia o le matou seia maea ona tatala le fale o le matou itumalo e fai ai sina aoaoga foi lea e faatu ai ni aoga po a alo ma fanau a si o matou itumalo. E pei o nai vaega ia, a o le aso ma fuafuaga e pei ona i ai le faamoemoe i le Tala o le Tupe, ia o le ala lea o le matou taumafai atu. E matua talia e lenei itumalo e pei ona aumai le Tala o le Tupe mo lenei tausaga. Faamalo le onosai, faamalo le onosai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, aua foi e te amanaia tele le pao mai o tua atu o le Palemene nei, tuu pea e pao pea tua atu ae tatou sagai e fai le tatou faigamalo e pei ona i ai lenei vaitau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le vaivaiga lea o le itumalo o Sagaga 4, manumanu foi i le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe ma polokalame fai ma faatulagaina o polokalame a lau Afioga, ae tau ia ina ia alofa le Atua pulepule tetele faatamaoaigaina lau Afioga aua le taitaiina o le tatou fonotaga. Ia le mamalu foi o le tatou Palemene, puipui le Alii i le tatou faamoemoe e pei ona i ai. Manuia le tatou Fono. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Sagaga 4. Ia, e talitonu foi o lea ua faailoa foi i le Maota, o lau saunoaga faataupou lea faatoa faatino. Ia ona o nisi foi o tuatuagia sa malaga ai i atunuu mamao, ia o lea faafetai i le Atua o lea ua faataunuuina. O lea foi ua manino le mata o le vai i manaoga foi o le itumalo, ia malo. Ua manaia foi le auala o le momoliga o mea o lo o manatu i ai le itumalo, ia faafetai. Ia o le uiga lava lena, tatou vaai lava i auala e filemu ma faigofie ma ofi gofie, ia malo faafetai. O lea lava ua manino le faafofogaaga a le Malo, aemaise o manaoga o si ou itumalo. O le mea lea faafetai faatoeaina, faafetai foi lauga faatagata matua, malo le tofa, faafetai foi mo le saunoaga. Ia, o le taimi lenei ua maua foi le avanoa o le tatou Maota i se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia o lea ua matau atu o lea ua sauni mai le sui usufono mo Palauli. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu lau Fetalaiga Lagaaia, o lou avanoa lenei. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua faaosofia le manu nai Salafai, a ua faautufiu le manu nai Utufiu, a ua sausaufialele le manu nai le fogatia i le taeao lenei ma le aso. Ua maea ona faatutao le tupua ma le laoai ma le maota o Samoa, aua le Atua ma Lana faasoa, sa olotu avefeau Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le tatou taulaga momoli ma le faafetai i le Atua e ala i Lana faasoa paia, ua mafua ai ona fesilafai le ava fatafata ma le fofoga ava o le Palemene o Samoa. E le gata i lea, a o se faatagitagitimu ma le nonofo a foemuli i paia o le talalelei, aua faiva ma tiute o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o Samoa. Malo faafetai i la outou galuega fai, la outou tatalo i le ao ma le po aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. Ia aua ne i ausou le uto, a ia lagomalu le upu folafola aua le Atua ma Lona finagalo. O outou mama na. A o atugaluga ma lomaloma o le fiafia, lele ua suasua le failaa, ua savini foi faapunaomanu lagona, aua o lea ua faatalimaua le atu a le tautai, ua i lumamea le Tala o le Tupe mo lona faitauina faalua. Samoa, talofa e, malo tapuai, faafetai i lo outou faiva, la outou tatalo ma talosia le alofaiva o lau Palemene. Matou omai e taitai ma lufilufi limalelei se manuia a o se saolotoga mo Samoa. O le agaga fiafia ma le faafetai, e le umi tele le leo o Palauli, ae ua ou tu se i momoli le faafetai i le Minisita o Tupe, le Tamaitai Minisita o Tupe. E le faigofie. O le fiafia o lenei itumalo, o le maioio lelei, leai se nunumi o le faalogo ma le vaai. Ia malo le faasoa. A tilotilo i le tamaoaiga i lenei vaitau, ia e moni lava foi le saunoaga a nisi o sui usufono, ua faigata, ua mamafa, ua taugata le soifuaga. Peitai, a tilotilo foi i le faasoa a le Malo ua fai nei, a, talofa, talofa i la outou faasoa le auau ma le faasoa tauutiuti, a o lo outou finagalo lava lea, se manuia ma le atiaeina o le tamaoaiga o Samoa, aemaise lava le fuaga o lalovaoa, se manuia o Ekalesia, o paega ma alaalafaga. Ia lea ua sau le mea, ua amata ona tafe mai, ua tali fiafia foi itumalo. O mea ia e tilotilo i ai ma le alofa, ua ave la outou faamuamua mo le tamaoaiga o Samoa mo le lumanai. O le mea lea e lagona ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai. O ai na manatu o le a liliu le alo o le lupe, a o le tofa paia lea, ia, o le ofoina lea o le soifua mo le atunuu. Faafetai. Na ou sauni ou te sau, ae omai toeaiina matutua o lou itumalo, aumai le latou faamanuiaga ma aumai le latou tala. Lagaaia, sau e alu e tu i le laga, ae matou tuia le mulipapaga. Tautuaga o a ni faafitauli logotuli o lo o tapuai o le nonofo a le itumalo. Pau o lea, alu ma avatu le finagalo o le itumalo e matua lagolagoina le Tala o le Tupe. Ave lau faafetai i le Minisita o Tupe, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, lagolagoina e le itumalo, ma ia tatalo, pasia loa le Tala o le Tupe, ae se i sasaa mai faamanuiaga ma le tamaoaiga ua i o tatou lima. Ioe. Pau lea. O le tatalo foi lea ma le faaoloolomaau i le paia o le Maota o Samoa, e le gata i lenei itu a o lena foi itu. E leai ni pati o faia i i, a o le tatalo ma le faaoloolomaau, tatou ia faatasi e pasia le Tala o le Tupe, ae se i aumai mea ia i te i ua toe foi, ae se i o tatou galulue e faatino le atiaeina o Samoa. Agalelei mai le Atua. Ua uma foi le leo o Palauli. Pau lava lea o le fia lagolago i le Tala o le Tupe, ma se i momoli le faafetai, aua ua tatou vaaia le alofa o le Atua ma Lana faasoa. Agalelei mai le Atua, ia le tofa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talosia le malaga a le Tamaitai Palemia. O a ni faafitauli e lafo i le auau o fisaga o matagi, e i ai le agalelei o le Atua toe faafoi mai lona soifua i totonu o Samoa. Ia faamanuia i le Kapeneta, faamanuia i lena itu o le malu, agalelei le Atua i toega o le fono. Manuia le tapuaiga a Samoa faapea foi lou itumalo. Faafetai. Ua faamalo faafetai, malo le saunoa, malo foi mo le faautaga mau i lau Tofa i le Matua Fetalai lau Fetalaiga Lagaaia. Ia leaga o lea lava ua e tofa ma e fetalai faapule aua foi le tatou atunuu ma le faafofogaaga a le Maota. Ia malo faafetai, malo foi lou silasila aua foi le agai i luma o le tatou atunuu. Ia o lea foi ua ave lau faafetai i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega aemaise le faigamalo, ia o lena o lo o i ai fesoasoani ma manuia o tatou itumalo. O le mea lea malo fetalai, faafetai foi lauga. Ia ua maua le avanoa o le tatou Maota. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Vaisigano 1, o le avanoa lea o le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Minisita Lagolago. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu foi o lea ua maea foi ona e toto le niu i le tuaoi, ua lagalaga foi le pati teevao i le taeao aua le Atua ma Lana taitaiga i le Palemene o Samoa. E momoli le agaga faafetai, e le mafai pea ona tuua le faafetai i le Atua, le Atua o Malo, le Atua o Sapaota, le Atua o lo o faavae ai le atunuu lenei o Samoa. I Lana taitaiga, momoli mai le soifua laulelei o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua tatou le mafuta foi ma le Taitai o le atunuu, vaeane o lea e afio mai le Afioga i le Sui Palemia, le paia foi i le Kapeneta aemaise foi o Sui Minisita. Vaeane foi le afio mai o le la talaga atoa, afio mai o lau Afioga i le Sui Taitai, ia pe mafai foi ona faaupu e Vaisigano o lau Afioga lava o le Taitai o le Itu Agai. Sui usufono mamalu o le Palemene i lena foi itu, le itu e agaia le tatou Malo. Vaeane foi le faafofoga o le paia ma le mamalu o Samoa, mai lava i le matafanua seia paia siuofanua, o le fanua na tauilo ai manu o Malo, na tini tauave i ai le sailiga Malo, lea na to ai manuia ae tali i lagi se ao o le Malo, lea ua faavae ai le Malo o Samoa. E faafeiloai foi i le Afioga i Le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, aemaise o le faletua. E faatalofa foi i le Faamasino Sili, le Peresetene ma le Ofisa o Faamasinoga. Ae a tupu ma ee, tulatoa ma tulafaasausau o tulamalae o Samoa. E faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, o outou o tua i ai le Palemene aua foi le faatinoga o tiute ma faiva ma valaauina, ae a le au tapuai. E faatalofa foi i lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Ofisa o le Fono, aemaise foi o le Ofisa. Ua ou tu atu e manatu foi i lenei itumalo o Vaisigano, a oo ina lufilufi le tamaoaiga o le atunuu, e tatau lava ona tatou velo aso uma i ai. E le mafai foi la ona nofonofo lenei usugafono, e fia fai foi sona sao aua le lufilufilimalelei lea ua taoto i lumamea le Palemene, ua silasiaga ma silamio Samoa e tauala atu i ona sui usufono na faia mai le fuifui, lea ua atoa ai pou o le Palemene o Samoa. E muamua ona fia faaleo se agaga o le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, aemaise foi o le Ofisa Sili o Pulega, le Sui Ofisa Sili, aemaise o le Matagaluega ma lou auvaa. Faafetai mo le tapenaga matagofie e pei foi ona sausaunoa sui usufono foi ua maea, ia o se tapenaga maea tapena lelei. E i ai le manatu o se avanoa ma se laolao lelei foi, ia e faafeiloai atu ai foi i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o lau Matagaluega, ua tulai mai i lenei foi taimi o le tatou galuega. Ia, afio maia tala mai aao, malo le toa, malo le lototele. Ae manatu lava e meemee foi le lagona o Niuava ia, aua ua manatu, ia leai o le fanau talosia foi a lenei itumalo ma lenei foi aiga. Ia ona ua malosi tele lou loto ona o le sao o lau filifiliga i le itu malosi ua faapea ona lagolago i lau galuega. Malo le toa, sagai ane ai o le tai. Talitonu i le Atua, na o le Atua na te taiala i faiva ma galuega o lo o faapea ona tapena mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai nai vaega e fia oo i ai se manatu o lenei itumalo. E manatu e le toe tele ni manatu o lenei itumalo e tagisa ai i le Malo. Ae mafua i se a? O lea ua taoto le miliona. O a poloketi a itumalo, lea ua taoto i i. O lea foi ua saunoa le Afioga i le Minisita e a ia le poloketi, o auala e tau i faatoaga, o auala ia e mafai ona faatino i lalo o le tatou miliona lea. O lona uiga la e le toe manaomia. Ua fai lava e au ia auala e alu i au auala galue. Ia ua pule foi au i le kamupani e omai e fai au auala galue, a ia fai faasoasoa tatau lelei, ma ia alu pea i le taotoga e pei ona i ai procedures o le faatinoga. Aumai tauofoga e pei ona aumai, ae faatino ai le galuega. Transparency, accountability, ia e i ai ma le isi upu lena e tasi, ina ia manino le atunuu, ia o tupe a le atunuu o lo o faatino ai nei vaega. E le oo se tala a lenei itumalo, e manatu foi i le tau o le soifuaga ua i ai, aemaise foi o le tau o le penisini. Ia, e vaai atu lava ma le alofa i le tau tapena pea e lau Afioga i le Minisita o se auala e tau tuutuu mai ai i lalo. Ae paga lea, ia tatou tatalo pea i le Atua, maua le lototele ia mafai ona maua le filemu i atunuu o lo o vatau pea, ina ia mafai ai ona tuutuu mai i lalo tau o le tatou penisini. Ae i ai le vaega e fia oo i ai le tatalo a lenei itumalo, A silasila i le tane tetele o lo o teu ai le suauu ma le penisini i luga o le uafu, e tauave i ai le manatu o Vaisigano e le mafai ona aveese. E i ai lou lagona e taugata le vaega e relocate ai tane. A silasila i tane nei i le taimi lea na tupu ai le faalavelave, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taamilo mai lava paipa o tane ia e sau i totonu i luga o le vaitafe lea i Vaisigano, taamilo mai ai i luga o taligalu seia agai mai i le mea o lo o teu ai le penisini. O le manumanuga i lou sui usufono, ai ona o le alofa o le Atua lea na ala ai ona le tupu se... A oo ina papa ma sosolo le mea lea, e afaina uma nuu i le tu taulaga. Ia ae le mafai foi ona nofonofo le tatou taulaga nei, Ofisa o le Malo ma tulaga faapena, pe a oo ina papa tane ia ma agai mai le mu. O le tatalo a lenei itumalo lau Afioga o lo o feagai tonu ma tulaga ia, manaia ae toe mafaufau i se ogaeleele e saogalemu lelei mo le saogalemu o le atunuu ma totonu o le taulaga ma Ofisa o le Malo, aemaise foi o nuu o lo o tulata mai. E i ai lou talitonuga ae vaai se fanua e relocate lelei i ai a tatou tane ia mai totonu o le taulaga. Lau Afioga i le Minisita o Tagata Tafafao Mai, faafetai tele, malo le lototele. Ae o lea ou te vaavaai atu i luga o le tatou TV, ia o lea foi ua toe sau le tatou ata fou lea o le Survivor lea ua pue i inei i Samoa. Malo lava le lototetele, faafetai le galulue. Tasi lenei o vaega taua o lo o faapea ona sell out atu ai le matagofie, the beauty of Samoa i atunuu i fafo. O le ata lea o le Survivor, e ese le taua. E tele foi tupe a tagata faipisinisi e maua ai i totonu o le atunuu. Ia, i lenei foi vaitau o le tatou i ai i faamai ma tulaga uma faapea. Ae i ai lou lagona mo le tapenaga o se isi Survivor i luma, po o le isi tausaga i luma, manatu ae manaia ae avatu i Savaii. Silasila oe i le mau a Vaisigano, i le taunuu mai o le faigamalo fou, we will survive because of the red colour. It's from the island, the big island of Savaii. Ia, manaia foi ae le isi Survivor mo le lumanai, avatu e pue ai Salafai, le motu tele, so that we can sell Savaii as well i le lalolagi. Nai aitia foi ia e faatumu ai le atoponapona a lau Afioga, ia aua foi le lumanai. Ia ma se i faaaoga ai foi taavale rent. Ia manaia ae avatu i Vaisigano, maua le uafu, maua le malae vaalele, maua uma lava mea uma e te finagalo e pue ai lau Survivor. A e manao foi i ni accommodation, e mafai ona avatu e Vaisigano le vaa meli tele e nonofo ai pe afai e le i luga o lana miliona. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, e ese le taua o lea foi vaega i le tulaga o lo o taoto ai au fuafuaga, aua o lea o le a tatala nei a tatou turisi, ia ua matagofie ua o faatasi ma fuafuaga a le Matagaluega. Ia ona oo lea o si nei foi nai manatunatuga i lau Afioga i le Minisita o Aoga. Faafetai tele mo le tapenaga o tatou poloketi. Ia o lea ua maea ona toe tasisi i luga tulou a tatou WiFi i luga o tatou aoga. E manaia e galulue, e lelei lava le toatele o tolu o kamupani, ia maua le seleni a le kamupani ia. A o le mea sili ma le taua, ia alu i le atoa le tatou internet aua tamaiti. Ae i ai le lagona o lenei itumalo lau Afioga i le Minisita o Aoga, aemaise foi le Sui Minisita ma le faafofoga foi a le Ofisa Sili o Pulega. Silasila i le itumalo lenei o Vaisigano 1 e tau i le Alataua, e tasi le kolisi. Ae a oo ina uma kolisi a tamaiti nei, ona tau malaga mai lea i Apia. Na ona tatalo atu i lau Afioga, manaia ae fai se tatou TVET tasi lava e alu atu i Asau e tau i Falelima. O le tele o tamaiti o le tatou itumalo mai suesuega, e laiti lava le pasene o nai tamaiti e ausia le University UPY. Ae o le toatele o tamaiti, e pei e agaga lava latou i galuega ia taulima ma mea faapena, mea e aoga i tua i o tatou nuu. A o le mamao ia o le omai i Salelologa i le mea o lo o taoto i ai isi aoga, e faapena. Ae a faatu pea le kolisi i le Itu Asau ae tu le tatou TVET i le Alataua i le mea o lo o i ai lau Afioga, fegasoloai ai tamaiti, e faigofie ma mafuta ma matua ina ia faaitiitia ai le o ese ma mafutaga ma matua, o se itu lelei tele lea lau Afioga i le Minisita. Ia na ona tuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita. E momoli foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea e matau atu o lea lava e fai pea le tatou grant foi lea mo aoga ia e aafia ai ma aoga faataitai. Faafetai. O lea foi la e matauina i totonu o le tatou tupe lea, ia o lo o mafai ona i ai se tupe o le vaegatupe lea e totogi ai faiaoga o aoga faataitai. Manaia, faafetai tele mo le tapenaga o lea vaega. Ia, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia e momoli le agaga faafetai i lau Afioga mo galuega. E vaavaai foi lenei itumalo pei ua tau augata foi ma tau fefefefe le itumalo e aumai se aso e faatino ai lana Talomua, ia ona o le tapenaga matagofie o lo o faapea ona faagasolo. Malo le lototele. E i ai le lagona e taunuu le asiasiga a lenei foi Komiti i gauta i le fale foi lea o le SROS po o le Scientific Research. E ese le matagofie o lagona o le Komiti ina ua taunuu, tele masini ua faapea ona faataunuu ai, ua oo i ai suesuega i mea o laulaau o lo o maua i totonu o le atunuu. E ese le matagofie. E oo lava i le koko o lo o fai ma tele ai tupe a le atunuu, o lea ua oo i ai suesuega. O laulaau, o laukuava, o laumoli, ia, e ese le matagofie. E i ai le tatalo a lenei itumalo, aua o lea o le a amata lava ona fau lava mea nei, locally produce i totonu o le atunuu, from our local leaves, local roots, from our local plants. O lea e vaai atu i le tatou Tala o le Tupe o lea e i ai le tupe o lo o ave i le Faalapotopotoga, ae manatu e le taitai lava le tupe lea. A fua foi i ai i galuega o lo o fai ma suesuega o lo o fai, e fai lava e alo ma fanau o si o tatou atunuu. E ese le faafiafiaina o le loto o le Komiti i le agai atu i le SROS i le maoae o le silafia ua oo i ai le tulaga o lo o i ai alo ma fanau. Ia o lo o i ai i totonu le Associate Professor i totonu o le Faalapotopotoga. Tasi lea vaega e tatau ona silasila i ai, o le tatala le avanoa i alo foi ma fanau a le atunuu o i ai latou background i suesuega nei faasaienisi nei, e toe agai atu ai i atunuu i fafo e toe sue mai nisi o latou faailoga. O le mea lea e momoli atu ai ma faaleo ai e lenei itumalo le agaga faafetai i lau Afioga. Faafetai foi i le Ofisa Sili o Pulega o lo o feagai ma le tatou SROS, aemaise foi o alii ma tamaitai fomai, o doctors, associate professor, professors o lo o i totonu o lea Matagaluega. E ese le faafetai o le loto. Ia o le tatalo pea a lenei itumalo, ia faamanuia pea i lau Afioga i le Minisita, faamanuia foi i le Afioga i le Ofisa Sili o le tatou suesuega faasaienisi, ia maua pea lou lototele. E ui lava ina laitiiti lou tino, ae o lo o tetele lou fatu e faatino ai le galuega aua le manuia o Samoa. Vaai tatou fualaau lea o le lea e fai i le laulaau aua le manuia o le aveese ai le lapopoa, ia amata ona tufa mai i le Palemene faataitai, e tau faalusilusi ai nai isi foi o tupu ma ee ina ia aoga le fualaau. Faafetai tele mo le galuega. E le na ma le laina lau Afioga i le Minisita tulaga e pei ona laga foi e le Afioga foi i se tasi foi o saunoaga i lenei taeao, e taugata tele le tau o le tatou sima. A o nai mafaufauga e faatupu tele ai pea lau ato lau Afioga i le Minisita o Galuega. Ia, e ui lava ina o lo o ta galulue, ae lelei foi le faalogo mai o le matou itumalo, o lea foi e avatu se fesoasoani o nai mafaufauga mai le itumalo. E finagalo le itumalo i le tulaga foi lea sa i ai le ili laupapa i Asau, ia manaia ae fai ai se tatou falesima, locally produce, maua uma lava mea uma. Na o le tasi lava le vaega e sapalai mai overseas, ae fai uma i inei le isi vaega. E manaia ae tau sell out le ideas i tatou kamupani, ina ia mafai ona locally produce ai lava le sima. E le gata e taugofie ai i totonu o le atunuu, but e lelei foi mo se export i totonu o le tatou atunuu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona faamulimuli lea o sau faamatalaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai lava, e mamafa lava i le loto o lenei usugafono, silasila i luga o upega tafailagi lau Afioga, meia le loto, e faamaualalo foi le agaga i le tulaga o lo o faasoa ai le paia ma le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi. Talofa e i le gagana, sa meemee ai le atunuu. Talofa e i le vafealoaloai, sa fusifusi ai ma tuumumusu ai le atunuu. O le a nei? Leai se mea. A o fea e mafua ai? Fai mai le upu a le atunuu, e afua mai mauga manuia o nuu. E afua mai mauga manuia o nuu. A o le matau a lenei usugafono, tulou, ou te le fefe e faamatala ma tau le mea lenei. Afai e solomua ma outou silasila i luga o upega tafailagi i upu ma saunoaga a paia ma le mamalu o le atunuu e oo lava i a tatou fanau, o fea e tua i ai? E tua mai i inei i le Palemene. Talofa e i tamaliiga, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma sui usufono mamalu uma. Talofa e i tamaliiga pe a oo ina feita tagata o le atunuu i upu e talafo. Talofa e, o fea o i ai le mamalu o Samoa? O fea o i ai le vafealoaloai? A o le a le mea lea e tupu? E solomua atu i le Palemene lenei ona fetauai. O le upu a le atunuu e afua atu i mauga. A tatou le fifilemu tatou o Taitai o Samoa, e le mafai ona filemu tagata o le atunuu lenei o Samoa. Fai mai e susunu ola, tulou, tulou le gutu, ou te ofo. Le gagana, le gagana e fai ma piitaga ma sootaga sa mamate ai o tatou tuaa. Fea o i ai? I se mea. E mafua mai i se a? E mafua mai i le Palemene lenei o Samoa. O se faaoloolomaau, a o se tuualalo foi, e le ona o Niuava, a o le tofa lea a le itumalo, Taitai o Samoa, tatou fifilemu, se i toe aumai le mamalu o le atunuu ua amata ona mou atu. Leaga e manumanu i outou tamaliiga. E leai se isi o Samoa e le o se nuu, o le aiga e tasi, e tasi lona tupuaga. A o le mea sili ona faale… mea sili ona faaletonu ma leaga e aafia. O lo o tatou pasia pea le information lenei i a tatou fanau ma fanau a tatou fanau. Why can't we stop it now? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi sui usufono mamalu o le Palemene ma Samoa. O le a foi sa outou faafogafoga mai ua le tautamalii, se upu foi ua laavale, ia tatou tuu i luma o le Atua le faigamalaga. Talosia ma tatalo le faigamalaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o nisi o Minisita. Ia tatou talosia foi le gasegase o lo o i totonu o le tatou Palemene, nisi foi o sui usufono mamalu o faataotolia i apulusia o tofaga. Ia se taimi toe faafoisia le malosi tatou feiloai. Ia manuia lau Afioga i le Sui Palemia ma lau Kapeneta, manuia foi le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia Samoa. Faafetai. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Vaisigano 1. Atonu o lea foi ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota, aemaise foi le faafogafogaaga mai a le atunuu. Ia o lea lava ua sasaa faaoti lou finagalo faaalia ona o ni manatu lava i le atunuu ma ona tulaga mamalu e pei ona i ai. O le mea lea, ia malo foi le faasoa, atonu e taua foi le faafogafoga mai o i latou o lo o faatinoina ia mea, ina ia faapena ona toe tapui ma toe aumai le mamalu o le Palemene i le mea sa masani mai ai outou tuaa ma o tatou matua i tausaga ua mavae. O le mea lea, ia faafetai faasoa, o lea foi ua aumai lou finagalo aua foi le faaleleia o lou itumalo, faafetai silasila mamao. Ia, e talitonu foi o lea ua tatou lata i le tatou taimi malolo, ou te iloa foi ua le o toe lava se taimi o se tasi o sui usufono. Ae ua i ai le manatu o lea ua tatou latalata i le tatou taimi malolo, ia, taeao aena foi e toe faaauau le tatou fonotaga. Ae i ai le manatu e momoli atu le faamalo ma le faafetai i le lavapapale foi o le tatou Maota. Faafetai foi mo saunoaga o lenei aso. Malo tapena, ua matagofie finagalo faaalia o lenei aso muamua o saunoaga o le tatou Tala Faatatau Faaopoopo ma le Tala Faatatau Autu o Tupe 2022/2023. Ia lea ua 7 a tatou saunoaga i lenei aso. O le mea lea faafetai le lagolago mai i le Nofoa. E matau lava ma le totoa le tatou galuega, ia o lea lava tatou te galulue faatasi. Malo faafetai foi le lagolago i le tatou galuega aua lava le faagasologa o le tatou galuega e fai si umi o le tatou galuega mo lenei vaiaso. E manatu foi o le a fai se tatou malologa, tatou talosia ia i le alofa o le Atua le aso a taeao e toe faaauau ai le tatou galuega. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, ua iu manuia lenei aso i le fonotaga a lau Palemene ona o lau tapuaiga. Alofagia e le Atua galuega o totoe o lenei aso. Ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu ma le faaaloalo i le sui usufono le Sui Tamaitai, lau Afioga Aliimalemanu mai Alataua Sisifo, e te faaiua mai le tatou fonotaga i se tatalo. Tatou tatalo. Faafetai lo matou Atua i lou matagofie ma lou filemu na faafoeina ai le Fonousu a lou atunuu i lenei taeao. aua o oe o le Atua e faavae ai Samoa, e faapea foi ona tatau ma onomea ona matou amata i lau afio ma faaiu i lau afio se galuega matou te faia ma matou faapea ane ai, o auauna lava le aoga i matou. Faafetai ua faataunuuina le faamoemoe o se tasi o matou tuagane le sui usufono mai Gagaifomauga 2 pei ona i ai auga o aute i lenei taeao. Faafetai i manatu ma le faasoa a sui usufono i lenei taeao e poupou ai la matou galuega e fai faatasi, ia matou maua le fealofani ma le fegalegaleai. Ia faatumauina i o matou loto le taua o lo matou valaauina, o matou lava o auauna e tautua mo itumalo aemaise si o matou atunuu, ina ia maua le saogalemu, le nofo fiafia ma ia faaaoga tatau au faamanuiaga ua e foai mo lo matou atunuu, ae ia faasili ai lou viiga i se auaunaga e mafai ona matou faatinoina. Faamanuia i fuafuaga uma a le Malo aua le atinaeina o le tamaoaiga o si o matou atunuu. Puipui Samoa i ou aao agalelei, ina ia malutia ola o si o matou atunuu i ou aao alofa, faapea ona puipui usugafono uma a le Palemene ma le aufaigaluega o i ai i atunuu i fafo, aua se manuia o lo matou atunuu. Ia puipui i latou uma i ou aao agalelei. Ia e tausia lenei Palemene ma auauna nofo tuavae ma Samoa ua potopoto i lenei Maota i lenei aso. Tuliloaina i matou i lou alofa i le taape atu i aiga ma nuu o tapuai mai, foi pea le viiga ia te Oe le Atua o Samoa. E ala lava i le Suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola la matou tatalo. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao.